Kapau ko ʻetau sio ʻa e kulu ʻo ia mei, ko ʻetau foʻi leʻo mei he malanga kulu. Tau haʻu ki Saione ʻa e ʻEiki ke maʻu, ke ʻi ai ʻa e leʻo lahi, ē? He ʻEiki, ʻoku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. ʻĒmeni, ʻēmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ko e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Tala mai he Saame, ko e ʻaho pē eni naʻe ngaohi ʻe Sihova ke tau fiefia pea mo nekeneka. ʻIkai ke toe ha ʻaho. Pea ʻikai te ke toe ʻalu koe ki faʻitoka ʻo ke fakaʻamua mai ʻa e ʻaho ko eni. No. Ko e taimi pē eni. Fale ʻo e Tamai. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga ko ʻene kelesi pea mo ʻene meesi ʻoku tau kei feʻiloaki ʻi he funga ʻo e melino. Ko e meʻa tēpū ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni? Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ʻoku ʻoatu ʻa e talitali fiefia kimoutolu mēmipa pea mo e kau ʻaʻahi ki he fale ʻo e Tamai ʻi he efiafi ko eni. Pea mei heʻetau senior pastor, Sione Tuʻavao Maʻake, pea pehē kia Sister Soana Maʻake. ʻA e talitali fiefia kimoutolu. Ko ʻetau māvae ʻi he Sāpate kuo ʻosi, ʻikai ke tau faʻa tatali ke tau fesiofaki ʻi he Sāpate ko eni. Pea ʻoku ne ʻomi ʻa e moʻoni ko eni, fale ʻo e Tamai. ʻOku tau kau ki he fāmili lahi ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni? ʻA e Father's house. Ko e fale ʻo e Tamai ʻoku maʻu ai e ʻofa. ʻOku maʻu ai e feʻofoʻofani. Ka ko e meʻa tēpū ʻetau maʻu ʻa e ʻEiki. Pea pehē ʻa e talitali loto fiefia kimoutolu. Kapau ko e ʻaʻahi koe, ko e fuofua taimi eni ke lava mai ai ke fai ʻa e lotu, fale ʻo e Tamai. Talitali he loto ʻofa, ko e ʻofa. ʻOku ʻi heni ʻetau ʻaʻahi ʻi he efiafi ko eni ko Alan Talieʻuli. ʻE brother, ʻoku mau talitali fiefia koe ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Lau, ko e taimi faingamālie ke tau kau fakataha ʻi he hiki pea mo e ʻange ʻa e lāngilangi ki he ʻEiki. Pea ʻoku pehē ʻa e ʻoatu ʻa e talitali mavahe ki he ope. ʻA kinautolu ʻoku nau vakai mai ki he live stream ʻa e fale ʻo e Tamai ʻi he efiafi Sāpate kotoa pē. Mau talitali loto houngaʻia kimoutolu ke tau kau fakataha ʻi hono ʻohake ʻa e lāngilangi pea mo e ngeia ki he ʻEiki. Ko e taimi pē eni ʻe kāinga tui, tau sio ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi māmani. Pea tau ngāueʻaonga ʻaki ʻa e taimi. Mai faingamālie ke tau lava mai ki Saione, tau sio, tau fakafuofua pē eni, ke tau lava ʻe tautolu ʻo liʻaki e ngāue. Ko e ʻuhinga pea mo e tōmui ki he ngāue. Ka ʻi heʻetau maʻu ʻa e moʻoni ko eni, tau tulituli, ʻoua te tau liʻaki ʻa e ngaahi fakatahaʻanga. Ē? ʻOku tupu mei ai ʻa e halanga hake ʻetau moʻui, ke fakaʻaiʻaiʻaki. ʻĒmeni. Pea ʻoku loto houngaʻia moʻoni ʻa e efiafi ko eni, ʻeku vakai atu ki he tokotaha kotoa pē ʻoku mou malimali, mata fiefia mai he ʻEiki. ʻĒmeni? Ko e fale Tamai, haʻu, haʻu koe he te ke foki ʻapi ʻoku ʻi ai e liliu. Ē? Ko e ʻuhinga ʻosi ʻi ai hanga he tokotaha ʻoku ne teuteu e folofola kiate kitautolu he efiafi ko eni. Pea ʻoku tau haʻu, tau mo e fiekaia ki heʻene folofola, tau foki ko ia, tau haʻu maha, tau foki ʻo fonu makuohua ʻetau. ʻĒmeni? Tau fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻI he konga hono ua, ko e taimi eni ʻe tānaki ʻetau vahehongofulu, pea mo ʻetau meʻaʻofa ki he ʻEiki. ʻOsi tau mahinoʻi pē tautolu kakai tui, ko e vahehongofulu, it's a must. Ē? Kuo pau ia ke ke ʻoange koe ʻa e meʻa ʻa Sisa kia Sisa, ʻave meʻa ʻa e ʻEiki ki he ʻEiki. He kiʻi peseti ʻe 10 pē ia ʻoku ʻomai kia tautolu. Tau maʻu ʻe tautolu e 900, kiʻi tola pē 100. Kiʻi peseti ʻe 10 ʻaki ʻe he ʻEiki. He ko e hā? ʻI he hiva ko eni ʻoku ʻai ke ʻomai ko eni he kau tāmeʻa. ʻA e foaki, pea ʻe foaki atu kimoutolu. Ko e fua lahi, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu, fua lahi, ē? He ko e ʻuhinga, tau sio ki tōkanga, kapau te ko e kiʻi pulopula siʻi ko ē te ke tō, fakakaukau ko e taimi te ke utu ko ia pē. ʻA e Tamai Folofola. Ko e fua ko ē te ke fuofua ʻaki ko ia pē, ʻe toe foaki atu kiate koe. ʻOua te ke fakakaukau te ke tō ha fuʻu manioke, ka te ke ʻalu ʻo utu mai ha kahokaho. ʻIkai, ʻikai. Ko e meʻa ʻoku sai ai ko ē, ko e folofola pē, ē? Ko e foaki siʻisiʻi, te ke utu siʻisiʻi. Ko ia kole ki he tāmeʻa ke ne ʻomai ʻa e Give, and it will come back to you. Full measure, pressed down, shaken together, running over. Give, and it will come back to you. When you give, give to the Lord. Oh, won't you give, and it will come back to you. Full measure, pressed down, shaken together, running over. Give, and it will come back to you. When you give, give to the Lord. ʻApā Tamai, ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, mau fakafetaʻi atu ʻEiki he faingamālie moʻui ke fakaʻinasi ai kimautolu. ʻEiki, ke ʻafio mai e ngaahi nima naʻa nau fai e foaki. Pea ko kinautolu ʻoku ʻikai ke nau lava foaki. ʻE Tamai, ko ʻemau lotu ia Tamai. Fai tāpuekina ange ʻEiki ʻa e foaki kotoa pē Tamai. ʻOku mau ʻilo ʻoku ʻikai ko e foaki ki he tangata, ka ko e foaki he ʻAfiona Tamai. Fai tokoni ʻo fakaliuliunga mai ʻEiki ʻa e siʻi faʻahinga naʻa nau fai ʻa e foaki ko eni Tamai. Ko e fakamahinoʻi ʻenau ʻofa mo houngaʻia ʻa e moʻui pea foaki mai kimautolu ʻe Tamai. ʻEiki, ʻa e meʻa kotoa pē ʻEiki te mau fou mo lalaka ʻEiki he efiafi ko eni Sīsū, ke ke lakilakiʻia pē ʻi ho huafa, ka ko homau ʻAlo mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ʻoatu eni e kiʻi fanongonongo mei he taki ʻa e friendship. Ko hoʻomou kofi ʻoku kamata he Falaite pike ko ena pongipongi, ē? ʻA ia ʻoku kamata ia he mou ʻilo mo angamaheni pē ki ai, ʻi he holo pē. Pea ʻoku kole mai ko e ʻuhinga ko e kātoa eni ke mou tatali maʻana ʻo fai hoʻomou kiʻi fakataha. Pea mo e lotu hūfia, ʻoku kamata ia he Tokonaki ʻaho 12. ʻI he holo pē ko eni ʻoku angamaheni ki ai. ʻA ia ʻoku kamata he 9. ʻOku kamata he 6, ʻio. 5, ʻio. ʻIo, ko e 5 pē ki he 6, ē. ʻA ia ko e houa ʻe taha, kole atu ʻe Raki. Kole atu ʻe kāingalotu, ka ʻoku ke mohe pē ʻo fiu ʻi he ʻaho Tokonaki, kiʻi houa ʻe taha. Te u tulituli ki ai he kuku ko hina, ko au ko tala atu ka te u ʻaki, ē. Ko ia. ʻOku fiemaʻu ke tau heni ko e ʻuhinga tau poupou. Tau poupou ki he tokotaha ʻoku ne tataki ʻetau lotu hūfia. Pea ko ʻetau lotu hūfekina ʻetau ngāue he taʻu ko eni. ʻĒmeni? ʻOku fiemaʻu ke tau kiʻi houa ʻe taha. Tau kalusefai, he ko e ʻuhinga tau sio, ka tau sio TV pē tautolu ia mei he 12 ki he 4, lava lelei. Ka ʻoku fiemaʻu ko e moʻui kalusefai ʻi he taʻu ko eni. Ko e taʻu ʻo e ikuna, ʻoku teʻeki ke tau ʻilo ko e hā ʻa e tokonaki pea mo e lelei taha ʻEiki ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ki he fale ʻo e Tamai. ʻĒmeni? ʻOku ʻikai ke u fanongo atu mo ʻēmeni fakakātoa mai mahino ke tau lotu ke tokonaki. ʻĒmeni. Pea pehē ki he tuku e lotu, ʻoku ʻi ai ʻa e kole mai mei he taki youth, meia Peti pea mo Toni ki he poate, mau ʻosi ʻilo pē te mou fakataha ʻi he holo ʻi he tuku e lotu. Ko ia ai kāingalotu, ʻoku ou fiefia Talitali, fakaava e loto, loto. Kae mo e telinga mo e ʻatamai, ki he tokotaha te ne vahevahe mai e folofola tāpuaki. ʻOfa, tāpuekina moutolu ʻe he ʻEiki. Thank you, Lord. Hallelujah. Why don't you rise to your feet? ʻOku lelei ʻa Sihova. Let's try that again. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. God is good. And all the time. Why don't you turn to the person next to you and just give him a smile? Smile. You don't know how to smile? Let the person next to you show you how to smile. Luluulu mo e tokotaha toko ua. Greet each other in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Come on, you see, there's a race. There's a race. Mālō ʻEiki. Come on, why don't we sing that one more time? Mālō Sīsū. Where would we be without your love? Saame tau hiva ai. Vakai ki hono fakaʻofoʻofa, vakai ki hono lelei. Fakaʻofoʻofa ia kiate kitautolu. Ngaahi moʻui. ʻE kite ki ai ko Lofitau. Taimi naʻa tau hē. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻamanaki. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ki he moʻui. Kae fakafetaʻi ko e ʻaho pehē ni. Naʻe hifo ai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo pekia koeʻuhi ke tau maʻu e faingamālie. Kimuʻa ke tufotufa atu ʻetau Sākalamēniti, ʻoku ou fakaʻamu ke u lau maʻa kitautolu e folofola. ʻUluaki Kolinitō, vahe 11, veesi hono 24. Ki he veesi ko ia hono 31. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea hili ʻena ko e fakafetaʻi, pea ne pakipaki ia, ʻo ne pehē, Toʻo ʻo kai, ko hoku sino eni, ʻa ia ʻoku ʻomo koeʻuhi ko kimoutolu. Fai eni ko e fakamanatu kiate au. Pea pehē foki, ʻene toʻo ʻa e ipu, hili ʻene kai ʻa e ʻohomohe, ʻo ne pehē, Ko e ipu eni ʻo e fuakava foʻou ʻi hoku toto, ʻoku fai eni ko e fakamanatu kiate au ʻi hoʻomou faʻa inu ia. He ʻo ka mou kai ʻa e mā ni mo inu ʻi he ipu ni, ʻoku mou fakahā ai ʻa e pekia ʻa e ʻEiki, kae ʻoua ke haʻu ia. Ko ia ia ʻe kai ʻa e mā ni mo inu ʻi he ipu ʻo e ʻEiki, ʻo taʻefakaʻapaʻapa, ʻe hala ai ia ʻi he sino mo e taʻataʻa ʻo e ʻEiki. Ka ʻoku lelei ke ʻahiʻahiʻi ia ʻe he tangata, pea ke pehē pē ʻene kai ʻi he mā mo inu ʻi he ipu. He ko ia ʻoku ne kai mo inu taʻefakaʻapaʻapa, ʻoku ne kai mo inu ʻa e malaʻia kiate ia, ko ʻene taʻeʻiloʻi ʻa e sino ʻo e ʻEiki. Ko ia ʻoku vaivai ai mo mahaki ʻa e tokolahi ʻiate kimoutolu, pea mohe ʻa e tokolahi. ʻI he efiafi ni, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke foʻou ki ha taha kiate kitautolu ʻa e meʻa mahuʻinga taha ʻi he moʻui. Talamai ʻe Sīsū ke mou fakamanatu maʻu ai pē, kae ʻoua kuo u toe foki mai. ʻEku pekia. Ke tau vakai ki he mahuʻinga ko ē kiate kitautolu. Ko e taimi ko ē ʻoku tau tali ai ʻa Sīsū, tau maʻu e moʻui, pea tau fakalaulauloto ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Fakaʻā he ʻOtua hotau mata tau sio, tā naʻe ʻikai ai ha faingamālie ki he meʻa. Ka koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, talamai naʻa ne foaki hono ʻAlo ke hifo ʻo pekia he kolosi koeʻuhi ko Tau fiefia ai he ʻaho ni, hangē ko e hiva, ʻa e Saame naʻe hiva ʻe he kau hiva. Vakai ki he fakaʻofoʻofa e fotu mai ʻa e ʻOtua. E fotu mai e tangata naʻa ne hanga ʻo fai ʻetau fakamoʻui. Tangata naʻe ʻikai tonu ia ke mate, koeʻuhi ko kitaua ko e angahala. Talamai naʻa ne haʻu ia ʻo hoko mai ko e fakamoʻui. Pea ne fakatauʻatāinaʻi kitautolu mo ʻetau ngaahi pōpula. Tau ʻamanaki lelei ia ki he puleʻanga. Efiafi ni ʻoku ou kole ki he kau tangata ke nau ʻunuʻunu mai ke tufa atu e sākalamēniti. Tau pukepuke pē, pili pati tau tuku fakataha. Kole ki he kau hiva ke nau tā mai. Sio ʻemau kakai he ʻaho ni ki he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Taʻeʻamanekina mo kimautolu ke mau maʻu e faingamālie. Fakafetaʻi muʻa ʻe ʻOtua, ʻoku kei tuku taimi mo kimautolu. Fakafetaʻi muʻa ʻe ʻOtua, ʻoku kei ʻomai homau ngaahi faingamālie. Sio ʻemau kakai ki he ʻofa lahi ʻa e ʻAfiona. ʻA kimautolu ko e angahala, kimautolu ko e taʻetaau ke mau kau ʻi he faingamālie ʻo e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi muʻa ʻe ʻOtua, ʻoku foaki ʻofa naʻa ke fai he kolosi ke mau hao ai, ke mau moʻui he ʻaho ko eni. ʻEiki, mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. Mau fakamālō koeʻuhi ko ʻemau ʻamanaki lelei ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho ke mau fakamanatu maʻu ai pē ki homau ngaahi loto, mau fakakaukau ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea ko e hala ia ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona, ko e pekia. Tāpuekina mai ʻa e uaine, pea pehē ko e mā, ko e taipe ia ʻo e taʻataʻa, ko e sino tapu ʻo e ʻAfiona. Ke mau maʻu ia mo e loto fakaʻapaʻapa. Ke mau ʻamanaki lelei ai, ke mau maʻu e moʻui lelei. Ke mau ʻamanaki lelei ai, ke mau maʻu e faingamālie. Fakamanatu maʻumaʻu ai pē kiate kimautolu, ke mau aʻusia e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, tokoni mai kiate kimautolu, tāpuekina ʻa e siasi, tāpuekina e faifekau mo hono fale, kae ʻumaʻā kiate kimautolu e siasi. Ka mai ki he ʻAfiona e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ke langilangiʻia pē hoʻo huafa ʻe ʻOtua. Ka mau ka maʻu e mā, kae pehē ki he uaine ʻo e ʻaho ko eni, tuku ʻe ʻOtua ke ke hoko ia ko homau fakamoʻui, ke mau mālohi ai ke ʻamanaki ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole ke tau maʻu fakataha e mā mo e uaine, huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Haleluia. Kole ke tānaki pē ʻetau ipu ki he tafaʻaki, tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Fakafetaʻi kiate koe, ko ho Laumālie ʻoku ʻi heni mo kimautolu. Haleluia. Tokoni mai ʻEiki. Ko e hiva ko eni, ko eni ʻeku talaloto ʻi he meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua ki heʻeku moʻui. Pea mo e meʻa naʻe hoholi hoku loto, pea u kole ki he ʻEiki, ʻe fakaʻai ʻe he ʻOtua. Ko e taimi ko ē naʻe hiva ai e kau hiva fekauʻaki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, ke lava mapukepuke hoku loʻimata. ʻEku ʻofa ki he ʻEiki, pea ko e moʻui ko eni, ʻe ʻE tonu pē ke mole. Fakafetaʻi ko e kelesi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo ne fai ki heʻeku moʻui. Pea ko ʻene meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua ki heʻeku moʻui, ke u hiva ʻe tāpuakiʻi ʻaki ʻe he ʻOtua kimoutolu. Tokotaha te ne malangaʻi e folofola ʻi he efiafi ko eni, ko e konga siʻi eni ʻa ʻene malanga. Pea ko e talateu eni ʻa e fekau kuo ʻomi kiate kitautolu mei he ʻEiki he efiafi ko eni. Te u talanoa ki he moʻui, meʻangāue ʻa e fili, ka naʻe ʻikai haʻa manatu, ʻalunga pē ʻene kelesi. Te u talanoa ki he moʻui, meʻangāue ʻa e fili, ka naʻe ʻikai haʻa manatu, ka ʻalunga pē ʻene kelesi. Naʻe ʻi ai siaʻani ʻe taha ne u fanongo ai ki he folofola, pea ne u ongoʻi fakatomala, pea malingi mai ʻene ʻofa. Naʻe ʻi ai siaʻani ʻe taha ne u fanongo ai ki he folofola, pea ne u ongoʻi fakatomala, pea malingi mai ʻene ʻofa. ʻEiki ē, ʻoku hounga ki he moʻui ni angahala, ʻikai ke tau mo puleʻanga, kae fakafetaʻi pē ko hoʻo ʻofa. Ko e anga ia siʻeku kole, ke u muimui kiate koe, ko hoku nima ni mo hoku leʻo, te na fai pē ho ngāue. Ko e anga ia siʻeku kole, ke u muimui kiate koe, ko hoku nima ni mo hoku leʻo, te na fai pē ho ngāue. ʻIo ʻEiki ē, ʻoku hounga ki he moʻui ni. ʻi angahala. ʻIkai ke u tau mo puleʻanga, ka fakafetaʻi pē ko hoʻo ʻofa, ʻEiki ē, ʻoku hounga ki he moʻui ni ʻi angahala. ʻIkai ke u tau mo puleʻanga, ka fakafetaʻi pē hoʻo ʻofa, ka fakafetaʻi pē hoʻo ʻofa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Toki mai tuku fakamālō ki he ʻOtua ko e faingamālie. I want to give God all the glory for this opportunity. ʻOku ou ʻilo pē mahalo ʻoku māʻulalo e ngaahi lele e polokalama he ʻaho ko eni. We know probably it is a while for our program today. Ka ʻoku ou tui ʻoku sai ange ʻetau lōloa heni. I believe it is better to be longer in church He lōloa ko ē he nursing home. than to be spend time longer in a nursing home. Taimi lahi naʻe maʻu e faingamālie fakalele atu mo e kiʻi fāmili ʻo ʻaʻahi. There's sometimes there are opportunities for me and my family to go visit. Ko e tamaioʻeiki ko ē naʻe ʻi he nursing home ʻi Marrickville. There was a man who was in a nursing home in Marrickville. Ko e ʻankolo ʻa Samson Maama. And we would go with Sonny Maama. Taimi kotoa pē ʻoku mau ō atu ʻo ʻaʻahi. And every time we would go and visit, Sio ki he tamaioʻeiki foʻi, sio holisi. And we see this man, he's tired of staring at the wall. Ko ia ʻoku ou pehē. That's why I thought to myself, Kapau pē te tau lōloa heni. If we spend longer time here, Ko e fale ko eni ʻoku tau ō mai ʻo worship ai ko ia ʻoku malu ai tautolu. In this house that we come and worship, Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. ʻOku ou tomuʻa tuku fakamālō ki he Laumālie Māʻoniʻoni. I want to give thanks to the Holy Spirit. ʻOku mālō ki he tangataʻeiki faifekau ko e faingamālie mai maʻaku. Also to the senior pastor for giving this opportunity Ke malanga e folofola. To share his word. Uike ko eni ko e teuteu malanga, haʻu e ngaahi feilaulau mo e ngaahi meʻa kotoa. There was all these sacrifices and everything that came along this week. Ko e uike ʻoku ou teuteu e fai malanga. But in this week where I prepared for the Lahi ngaahi meʻa message, hoko mai hoku fāmili. There was many things that happened in my household. Fakatamai pē ke ʻohake ʻo te u faʻa tangi. Ka ko e hoko mai he meʻa iiki pē fānau. Things with my kids and my family. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ou tuʻu ko eni ʻoku ou fakamālō pē ki he ʻEiki, siasi. But in everything I give thanks, church, kuohili, because in my past, naʻe taimi ai e tangi. There was times where I cried. Mamahi. I was hurt. ʻE ke hoa. Also my wife. Naʻe taimi ai e fiekaia masiva. There were times where we were hungry, had nothing. Naʻe taimi ai e ʻikai meʻa ia mo ʻikai ke ʻilo pe ʻalu ʻi fē moʻui. There were times where I didn't know where my life would go. Ko e ʻaho ni. Today, ʻOku ou fiefia ʻoku ʻi ai e meʻatokoni ke te kai mākona. I praise God because I have food to eat. Fiefia ʻoku ʻi ai e fiefia he ʻEiki he ʻaho ko eni. I have joy in the Lord today. Ko e ʻuhinga pē ko e anga he ʻOtua ʻo toe fakafoʻou e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne fiemaʻu ko ē ki he tangata ʻaʻana ne hanga faʻu. Because God has renewed and restored to who is created. That's why I want vahevahe kiate kitautolu e folofola. To share with you the word. Faingataʻa ko e folofola naʻa ku fekuki mo ia ʻoku tuku he ʻOtua hoku loto. This is a scripture that God has put in my heart. Hangē ko e fakafeʻātungiaʻi pē ke ʻoua te u malanga ki he folofola ko eni. Pea ʻoku ʻikai ha ʻilo fakatohitapu hangē ko e But I do not fekau mo e faiako. Knowledge of the word like our pastor. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou kumi ki he ʻOtua ko e tangata ʻEiki. But I sought God and I said, Lord, Neongo ʻoku ou vale. Even though I am foolish, Akoʻi pē au ke u lea hoʻo folofola. But teach me to speak your truth. Falala pē ki he ʻOtua. I trusted in God. Pea ʻoku ou fiefia ai. And that's why I'm happy. Ko e ʻuhinga ko e faingamālie ko eni. Because of this opportunity. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he tamaioʻeiki ko ʻAlani. I love you, Brother Alan. Tamaioʻeiki ko eni ʻoku nofo mo Nela. And this brother stays with Brother Nela. Ko e taimi lahi pē ʻoku ou ō he ngāue ʻoku ou lau pē tamaioʻeiki ko eni ko e tamai. And this man, I always count him as a father, and I'm happy. Ka ʻoku ou fakaʻapaʻapaʻi. And I give him respect. Hangē pē haʻaku tamai. Just as I would my father. Praise, thank you, Lani, for coming today. Tamai, ʻoku ou lotu, ʻoku ou kole kiate koe. Ko eni hoʻo folofola, Tamai. Ko e meʻa ena ke fakamānava, ko e meʻa ena ke tohi. ʻOku ou kole kiate koe, fakamolemole. Haʻu pē ʻo malanga hoʻo folofola. Liʻaki au ia he ko e angahala pē au. Lea pē koe ʻiate au, ʻEiki, ko e ʻuhinga pē ko hoʻo folofola. Tāpuekina mai, ʻEiki, kau fanongo, tāpuekina e ope. Tāpuekina mai moʻui, ʻEiki. Ko e ʻuhinga pē ko e folofola ko eni, ʻe naʻa ʻuluaki ako ia ʻi moʻui, kau toki haʻu he ʻaho ko eni. Tataki ʻaki kimautolu, pea ko e hā pē ha lelei mo e lāngilangi, fakafoki pē ia kiate koe, he ko e meʻa pē ia ʻa e ʻAfiona. ʻI he huafa ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ʻEiki. Praise the Lord. ʻI he, hangē ko e lave ko ē ʻa e tokotaha talitali. Just as the person who welcomed us today. Naʻa ne laveʻi ai ko e māmani, hangē ʻetau sio he māmani, lahi e ngaahi meʻa kehekehe. They said that in the world right now, there is a lot happening. There is a pandemic. Hoko mai e ngaahi meʻa ʻi Tonga. There are things happening in Tonga. Pea hoko ai ʻo aʻu ki he meʻa ko eni hoko ʻi Ukraine, ʻi Lūsia. Also things that are happening between Russia and Ukraine. Pea ʻoku lahi, ʻoku ʻi ai e vela lahi lolotonga ʻi hoko he taimi ni ʻi Kōlea. There's a big fire happening in Korea. Nau pehē teʻeki ha vela lahi pehē ia he tuʻu e hisitōlia ʻa e māmani. They said they have never seen a fire like this in history. Pea tau sio ki ai ko e palōmesi ʻa e ʻOtua heʻene folofola. And that is the promise of God in His word. Ko e fakaʻilonga, e fakaʻilonga ki he vai. The warnings will come with fire and water. Ke mou ʻilo ai, kuo u toe ofi ʻeku toe foki. So that you know my coming back is near. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ou tui fakapapau ki ai. ʻOku vave ke toe foki mai ʻOtua. And I believe that He is coming very soon. Ko ia ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafou mai heʻetau moʻui. There are things that God takes us through in our lives. ʻUhinga he ʻoku ʻi ai ngaahi meʻa ia ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tau toe kiʻi ʻunuʻunu ange ki ai. Because there are things God wants us to move closer to. ʻOku ou tui fakataitoeveiveiua, ʻoku ou fanongo foki he ngaahi lau. And I listen to lots of Talanoa mo e tokotaha kotoa, talamai sai ʻaupito. talks. Ko e hoko e meʻa ʻi Tonga. And I praise God, I say thank God for the things in Tonga. Fakafetaʻi. Well, we praise God. Ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko mai heʻetau māmani. Things that are happening in our world. Neongo ai pē meʻa kotoa ʻoku hoko mai. No matter what is happening. He ko e taimi ʻoku hoko mai ai, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau lava ʻe tautolu ʻo mapuleʻi. Because when it happens, we have no control over it. ʻIkai ke tau lava ʻe tautolu ʻo mapuleʻi. We cannot control it. Ka ko ʻene hoko mai, ko e meʻa mahuʻinga ia, Kalisitiane, ke tau ʻilo. What's the most important thing to know? Ka hoko mai pē ha meʻa ʻo hoko mai kiate koe, ʻo mole hoʻo moʻui. If something happens to you for you to lose your life, ko e mahuʻinga pē kapau kuo ke ʻosi fakatomala. It matters whether you have repented. Ko e fēfē e kiʻi folofola ʻo e ʻaho ko eni? And the scripture for us today, ʻi he palōfita ko Sioeli. The prophet Joel. Te u lave mei ai he ʻaho ko eni. I will read for it. Naʻa ku ʻalu ʻo ʻi he 4 hengihengi pea u hū ki tuʻa, tautau ai ʻo sio he ʻuha. I woke up early in the morning to see outside the rain. Talu ʻeku lotu he uikeʻeni ki he ʻOtua. Kole ki he ʻOtua. Hanga ange ʻo kiʻi ʻai mai ha kiʻi saini kia au, ko e folofola eni ke vahevahe ʻaki au. I asked God this week, show me this is a sign that this is your scripture. ʻOsi e uikeʻeni au teʻeki ke hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fakahā mai ha saini kiate au. Up until now, God has not showed me anything. ʻE taʻutu ko ē ʻi tuʻa pea u fai ʻeku lotu ki he ʻOtua he 4 pea u taʻutu noa pē ʻi tuʻa ʻo siosio pē mei he As I sat outside early in the morning, seeing the rain, I prayed. Ko e foʻi ʻuluaki tatangi ʻeku telefoni he Messenger he pongipongi. And the messenger on my phone rang. Ko e tivōsini ʻa e tangataʻeiki. It's the devotion of the senior pastor. Pea u ʻohake ʻeku telefoni pea u sio ki he tivōsini. And I saw the devotion. Ko e tohi ʻa Sioeli vahe 2 pea ko e veesi 12. It's Joel chapter 2, verse 1. Pea naʻe ʻalu noa pē ʻeku loʻimata ʻoku ou ʻilo confirm mai ʻe he ʻOtua. And I knew at that point God confirmed. ʻUhinga naʻe faʻahinga fakakaukau fakatangata ʻi heʻeku sio ki he folofola. Because I had an outlook of a man. ʻA e faʻahinga fakakaukau fakatangata, meʻa ni kapau te u lea atu ʻe tali nai ʻe he siasi. I said to myself, if I say these things, will the church accept it? ʻOmi ʻe he ʻOtua e folofola ko eni kiate au. But God gave this word to me. ʻOhunuki mai kiate au he ʻOtua e folofola ko eni. And from my heart. Tohi ʻa ʻIsikeli pea ko e vahe hono 2. ʻOku talanoa e ʻOtua ʻi he ngaahi veesi ai. ʻO aʻu ki he veesi 7. Ko e lea ʻa e ʻOtua kia ʻIsikeli, ʻalu ʻo lea ki heʻeku kakai. Ezekiel chapter 2, he said, God says to Israel, "Talk to my people." Pea ʻosi ko e pē ko e lea ʻa e ʻOtua heʻene folofola kia ʻIsikeli pea ne toe talaange pē, toe folofola atu e ʻOtua. Doesn't matter pe te nau tui ki ai, pe te nau fanongo pe ʻikai. God says it doesn't matter whether they believe or not. Ko e meʻa pē ʻoku fai ko hoʻo ʻave folofola ki ai. He tells the prophet, "Take my word to the people." Fakafetaʻi ko e ʻaho ni, ko e haʻu e ʻaho ni. I praise God as I come today. Ko e folofola ʻa e ʻOtua. It is the word of God. Ko ʻeku lotu ia ke tau tali e folofola ʻa e ʻOtua. And that is my prayer for us to accept the word of God. He ko e ʻuhi ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko mai hotau māmani, Because things that are happening in our world. ʻOku ou ʻilo ʻoku vave ʻene toe foki mai. Because I know Jesus is coming near. Sioeli ko e palōfita, Sioeli. The prophet Joel. Meaʻi kotoa pē. You know. Ko hono ʻuhinga Sioeli, ko e the Lord is God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Kau ʻa Sioeli ʻi he kau minor prophet ʻe toko 12 ʻe Joel covers the minor prophets. Ka ko e ʻuhinga ko ʻeku sio ko e hanga he ʻOtua ʻo fili ʻa Sioeli. But because I see God has chosen Joel Ke ʻomi ai ʻene folofola ʻi he ʻaho ko eni. to bring the word today. ʻI he vahe ʻuluaki ʻoku pehē, te u lave pē he vahe ʻuluaki, vahe 2. Pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻoku fakatefito ai, vahevahe. I will read from chapter 1 and chapter 2, and there are things I want to draw our attention to. Kātaki pē. Heʻikai ke toe lau atu e folofola. I won't read out the word to you. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē te mou toki foki atu pē ki ʻapi ʻo lau ai e talanoa ko eni, ko e kiʻi vahe pē ʻe tolu. Vahe pē ʻe tolu. I want you to read this portion of scripture. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e folofola ko eni ʻoku ʻomi he ʻOtua ʻi heʻeku tui fakapapau ʻaki hoku loto. This scripture, I believe that God has brought to us Ke tau teuteu ʻaki ki ha ngaahi meʻa ʻe hoko mai. that we prepare for things that are to happen. He ko e kamakamata eni e ngaahi meʻa ko ē ʻe hoko mai. Because these are the beginning of things that are happening. ʻE ʻi ai e ngaahi meʻa ia siasi ʻe toe hoko mai ʻoku toe kovi ange. There are things that will happen that will be worse. ʻI he veesi ʻuluaki ʻoku lave ʻa Sioeli ʻoku ne pehē. In verse 1 it says, Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku pehē, naʻe tō e folofola ʻa e ʻOtua kia Sioeli ʻo pehē. Says, "The Lord gave this message to Joel, son Naʻe hoko e folofola ʻa Sihova kia Sioeli ko e foha ʻo Petueli. Fanongo ki he meʻa ni, ʻa kimoutolu ko e kau mātuʻa, pea tokanga homou telinga. Tokanga homou telinga, ʻa e kakai ʻo e fonua. ʻOku ʻi he veesi ʻoku pehē, ko ai ha meʻa peheni homou ngaahi ʻaho, pea ʻi he ngaahi ʻaho hoʻomou ngaahi tamai? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. ʻOku ʻomi he folofola, ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomai kia Sioeli, ko e meʻa ʻuluaki pē ʻoku tokanga mai ʻOtua ki ai. The word of God that came to Joel was what God Ka ko e meʻa ia ʻoku hoko ia he taimi ni, meʻa ʻoku hangē ko e palopalema ia ʻo e lotu he ʻaho ni. And just like the things that are happening, there's a problem in the church. ʻA e meʻa ko e taʻefiefanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Of those who do not want to hear the word of God. Talamai, fanongo lelei homou telinga. He says to listen carefully with your ears. Ko e liliu ʻe taha ʻoku pehē, tuku telinga ki heni. He says, "Leave your ears to." ʻUhinga he ʻoku ou ʻilo ko e ʻaho ni ia. Because we know today. Ko e māmani ko eni ʻoku ʻalu pē māmani ia ko eni ʻo muimui pē ngaahi meʻa ko ē ʻoku te ifo ki heʻete ongo. It is this world now, everyone follows what they feel is good. Ko e ʻalu pē kita pē, ʻoku te ʻai ai pē kita hē. If they feel that it's good to be there, they'll be there. Ka ko e ʻuhinga ʻoku folofola mai ʻOtua fakafou ʻia Sioeli. But because God brings the word through Joel, Tokanga homou telinga. Take care of your ears. Listen carefully. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻaho ni tau tuku telinga pē. Ko e kau saienisi, kapau ʻe talamai kau saienisi. Ko e taimi ko ē naʻe hoko ai e Kōviti. Even scientists tell us that time of COVID. Ka ko e haʻu ko ē ʻa e palēmia, ka ko e ʻuluaki lea pē ia ʻe tuku ki he minisitā ʻo e moʻui. And the premier, as they give out the announcements, ʻUhinga he ʻoku nau puleʻi kitautolu he kau saienisi he ngaahi ʻaho ko eni. Because they believe in science. Kapau ʻe pehē mai kau saienisi ko e meʻa ko ē pehē, If the scientists tell us and explain us, then everyone will follow them. Ka ko e ʻuhinga ʻoku talamai heni ʻe Sioeli. But here in Joel, Tokanga homou telinga ki he meʻa ʻoku mou fanongo ki ai he ʻaho ko eni. He says to listen carefully. ʻUhinga he ʻoku lahi e fanongo, ʻo fanongo ki he loi. There's many things that we listen to that are lies. Ko e hā e ngaahi talanoa ʻa e loi, ʻoku tokanga ki ai e tangata he ngaahi ʻaho. And as we listen to lies, that is what people are caring for. Ko e lea fakatonga, ko e lea fakatonga, ko e lea fakapālangi. There are a Tongan translation in English. ʻOku ʻi ai e lea fakaʻinitia, language ʻa ʻInitia. Ko e language ko ē ʻa e tēvolo, pe ko e lea ʻa e tēvolo, ko e loi, loi, loi. It says the language of the devil in English is all lies. Ko ia ʻoku mahuʻinga he ʻaho ni, ʻoku fakatokanga mai ʻOtua he ʻaho ni. That's what God wants us to take note of today. Mou tokanga mai, tuku telinga ki he meʻa ʻoku lelei. Leave your ears to what is good. He ko e hā e meʻa ʻoku lelei? And what is good? Ko e meʻa ʻoku lelei. That is the word of God. ʻUhinga he ko e taimi ʻoku tau fanongo ki he folofola, So that when we hear the word of God, ʻoku ne langa hotau ngaahi loto ki ʻolunga. It builds and lifts our hearts. ʻOku ʻikai ke tau ʻaiʻai noaʻia ai he taimi ko ē ʻetau moʻui. And we don't do just as we please. Praise God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau fakapasipasi ki ai. Amen. Meʻa ʻe ua naʻe lave ki ai. Two things. Hono ua. ʻOku pehē ʻe ʻOtua kia Sioeli. Second thing. Tala, ke tala, tala. He says to tell. Tala ia ki hoʻomou fānau, pea ke nau tala ki heʻenau fānau, pea mo e fānau ʻanautolu, ki he toʻu tangata. It says to tell your children about it in years to come and let your children tell their children. Mahalo pē ʻoku ʻikai ke mou maʻu. Tala ia ki hoʻomou fānau. Tell your children. Pea ke tala heʻemou fānau ki he fānau ʻanautolu. And your children tell their children. Mahuʻinga ia siasi, ʻuluaki ia, ko e meʻa ʻuluaki ia ʻoku tangi mai he ʻOtua. The first thing that God wants us to know. ʻUluaki tala e folofola ʻi ʻapi. Tell the word at home. ʻOua ʻe mole ho taimi ke ke ʻalu ʻo feinga ke tala ha kulupu pe ko ha tala ha. Don't try and share the word with anybody else. ʻUluaki tala ʻi ʻapi he ʻoku tangi mai ko e folofola ʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku ʻikai ke ke saiʻia ai, haʻu ko hai ʻe lau e folofola ʻi efiafi. If God, if you do not like it, God says to Joel, ʻUluaki tala ki he fānau, mo e fānau ʻa e fānau, mo e toʻu tangata. Wants us to tell our children and to their children. Mahuʻinga ʻaupito. That is so important. Lahi e taimi ia, tau fai e lotu. Many times we have church. Ka tau tukuange pē ʻetau fānau ke nau faʻiteliha. We just let our children do as they please. ʻIkai ʻaupito ia. Tala mai heni he tohi ʻa Sioeli. But Joel tells us today, tala ki he fānau ʻi ʻapi. We need to tell our children at home. ʻOsi ko ia pea tau toki hoko leva ai. Then we can go on to share the word. Ko e ʻuhinga he ka pehē leva, heʻikai ke toe palopalema. Ko e ʻalu hake pē ko ē ʻeku kiʻi fānau ʻaʻaku mo hoʻo kiʻi fānau, te nau tala ki heʻenau fānau. Meʻa tatau pē. Ko e ʻalu hake pē fānau ko ē ʻanautolu, tala ki heʻenau fānau. So that when children grow up, they tell others the same. There are many times we come to church. Faka-Sāpate mo e kau failautohi Sunday school. In Sunday school, haʻu nautolu ʻo faingataʻaʻia. They come troubled. Faingataʻaʻia he meʻa ʻoku ʻikai ko honau fatongia ʻonautolu. Ko ʻenau haʻu pē, haʻu pē ʻa Maʻu, pe Timotoni. Ko ʻenau meʻa pē ʻoku fai ko hono ʻi haihaiane pē. That is their job as Sunday school teachers. ʻA e meʻa ko ē ʻoku te tala ʻi ʻapi ki he fānau. To just help encourage what is taught at home. Tala ia. Ko e hā leva e meʻa ʻoku tala? So what are we to tell our children? ʻOku ou fiemaʻu ke lau mai muʻa ʻe Kuti e veesi 4 fakamolemole. Verse 4, Joel chapter 1, verse 4 of the New Living Translation. After the cunning locusts finished eating the crops, the swarming locusts took what was left. And after them came the hopping locusts, and then the stripping locusts too. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. ʻOku fakamatala ko ʻetau liliu faka-Tonga. Ka ʻoku ou fiemaʻu ke u kiʻi lave pē ʻo hangē ko e fakamatala ko eni naʻe lau ko ē ʻe Kuti. Fakamatala ai ko e hā e meʻa te tau tala, ke tau tala kiate kinautolu ʻa e meʻa ko ē naʻe fakaʻauha ko ē he fonua. That we tell them what was destroyed. Tala mai e folofola ʻoku fakalilifu. ʻUhinga he naʻe haʻu ko e heʻe tuʻusi. So it was Ko e cutting locust. Cutting locust. Naʻe haʻu e heʻe tuʻusi pea nau tuʻutuʻu, tuʻutuʻu, tuʻutuʻu mo nau kai. Cutting locusts have come to eat all the crops. ʻOsi pē nau ʻalu nautolu ia. And after they have left. Hana ka hoko haʻu e swarming locust. Ko e heʻe ko ia, ko e heʻe ko e kakai ʻalu fakapupunga pē. The swarming locusts Nau ʻalu fakapupunga came to eat what was left. They swarmed together. ʻOsi ko ia haʻu e hopping locust. After that, ko e heʻe punapuna pē. Hopping locusts. Ko ʻenau meʻa ʻoku fai ko e puna pē ki hē. They just come to jump. Haʻu ki hē, punapuna ki hē. They will just come and jump around. Ko e hopping locust. Fakatuʻutāmaki. Pea ko e heʻe fakaʻosi tala mai, ko e stripping locust. Ko e heʻe ko ia tala mai, ko e heʻe fohi. Ko ʻene haʻu siasi. Stripping locusts come. ʻA e ʻakau ʻoku fakamatala ai. To come and strip. Fakamatala ki ai ʻanai. ʻOku ne hanga ʻo fohi e ʻakau, pea tuʻu telefua pē ʻakau. Comes to strip bare the tree or the plant. That's what is happening. Ko e ngāue ʻoku fai, hangē haʻaku kiʻi lave pē, heʻikai ke toe ʻalu e message ki ai. Ko e meʻa ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ni ia. That is what's happening today. Haʻu pē meʻa ke tuʻutuʻu, haʻu pē meʻa ke ʻohofi, haʻu e meʻa ke Things are coming to destroy. Punapuna mai ke tangata Jump around. Haʻu e meʻa ke fohi. Things to destroy. To destroy. Tuʻusi e mali mo e nofo mali mo e meʻa kotoa. To destroy marriages, families. Fakafetaʻi he ko e taʻeʻaonga ko eni mo e ʻosi e meʻa e fonua. Fakatātā. This is what is happening to destroy the nation. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. ʻOku ongo fakailifia. It is fearful to hear. Ka ko e mafu e ʻOtua, but it is the heart of God kakai kotoa pē kiate ia. That all his people turn to him. Uike mai ko ē. We were hearing weeks back. He malanga e Palesiteni mālōlō. Fakafetaʻi. Pastor Selo, kapau pē ʻikai ke mou tafoki. If you do not turn back. Naʻe lave ki ai e tamaioʻeiki tokoua ko Tū. Tukituki pē ko e ʻaho ni, haʻu pē ʻa Sīsū, he ʻoku mamaʻo, he ʻoku mamahi pea ʻoku haʻu e ngāue ʻa e tēvolo. Because the work of the devil, Jesus is coming. Ko e ʻaho ni, ko Sihova pē ʻoku ne fai e tau. Today, Jesus is who fights battle. Mou manatuʻi ko e meʻa naʻe fai ki ai e malanga he ngaahi uike ʻe tolu ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Tala mai, ʻoku fakailifia. It is ʻOku fakailifia. Very. ʻI ai e konga pe ko e kulupu ʻe fā he folofola ko eni. There is four parts I want to mention in this. Ko e kulupu ʻuluaki ʻoku tala mai Four groups. Ko e kau kona mo e kau paati. In Joel 1, it says, drunkards. Toki sio he Facebook ʻanepō he meʻa ko e Mardi Gras ka. ʻIlo Sione ma fanga ma pē mo Sione Kolosi. Taimi ko ē. Ko e ʻalu eni ʻo kau atu mo e kau Tonga he loto hala naʻa ke meʻa. Ko e loto hala ko ē. Kau ake ai kau Tonga. Tau sio leva siasi kuo. We see, church, ofi e ʻaho. Tau the day is near. We should take heed. Ko e konga ko e kulupu hono ua. The second group, it says in Joel 1. Pea ko e kulupu hono tolu, ko e kau pisinisi, kau tō vaine mo e kau pisinisi. And the third group is those who are business. Ko e kulupu hono fā, ko e taulaʻeiki pea mo e kau faifekau. The fourth group is those who are Talamai leva he folofola. Ministers of the word. It says in the word, ʻAuha, ʻauha e fonua. Says the land is destroyed. ʻOmi leva he folofola he ʻaho ni e ui fakatokanga. This word is a warning to us. Ko e ngaahi ui fakatokanga ʻe fā te u lave ki ai. It was a word of warning to us. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai he veesi 5. In verse 5 it says, ʻA e kau kona, mou ʻā pea tangi. Pea tangi fakatangi lōloa, ʻa kimoutolu ʻa e kau inu uaine. Koeʻuhi, ko e uaine foʻou, he kuo motuhi ia mei homo ngutu. Meʻa kotoa pē kuo motuhi. ʻE ʻauha e meʻa kotoa pē. Tuʻusi e meʻa kotoa pē. Everything will be destroyed, will be cut off. Ko tautolu e kakai. Talamai, ʻoku maumau ʻa e ngoue ʻo tangi ʻa e fonua. Ko tautolu ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Ka ko e kau tō ngoue leva ʻoku hā he veesi 11. Mou mā ʻa e kau tangata ngoue fakatangi lōloa. ʻE kau tauhi vaine, koeʻuhi, ko e uite, mo e paʻale, he kuo ʻauha ʻa e ututaʻu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻi he ngoue. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau talamai leva he ui fakatokanga hono ʻuluaki. In the first warning it says, Veesi 8 pehē, tangi. Verse 8. Lament pe ko e tangi, ko e tangi mamahi. Says to weep. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e tangi ko ia ʻoku talamai, ko e tangi ʻoku hanga he ʻOtua fakatātā mai e founga ko ē ke tau tangi ʻaki. It says, and God gives us a way to weep and mourn. ʻI he veesi 8 pehē, tangi ʻo hangē ko e taʻahine poloʻi. Kuo kofuʻaki ʻa e tauangaʻa, koeʻuhi ko hono ʻunoho. ʻI hono ʻasi ʻa heni, ʻene keisi, ka ko hono ʻuhinga, ko e mate hono ʻunoho. Ko e faʻahinga tangi ʻoku fiemaʻu he ʻOtua ke te tau tangi ʻaki e ngaahi ʻaho ni. That's how God wants us to cry and lament. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻilo ʻoku ʻafio he ʻOtua, lahi e tangi loi he ʻaho ni. There are many those who false tears. Ko e tangi, ʻoku fiemaʻu ke tau tangi moʻoni. We need to cry truthfully Tangi mei he loto. From the heart. Ko eni ʻoku talamai, tangi ʻo hangē ko e tangi ha fefine ʻoku tauangaʻa, ʻoku mate hano mali. He says to cry like a young woman who lost her husband. Pea mou siʻi ʻiloʻi pē, ko e taimi ko ē ʻoku fai e tangi ko ē, ko e tangi ko ē ha taha ko ē ʻoku mate hano mali. ʻOku tangi mamahi. And when they cry, those who mourn as widows, they cry truthfully. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mou ʻā, pea mou tangi he ngaahi ʻaho ko eni. He says to arise and weep. ʻOku talamai e folofola, kuo motuhi ʻa e inu mo e meʻakai kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. For there is no grain nor wine. Ke tangi e kau taulaʻeiki mo e kau faifekau. So the priests are in mourning. Ko e ʻuhinga pē, ko e meʻa ko eni ʻoku hoko. Because of what is happening. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He fai ke tau kiʻi fakapasipasi ki he ʻEiki. Ko e ui fakatokanga hono ua ʻoku ʻomai ʻe Sioeli. The second warning he brings to our attention. Mou tuʻutuʻuni ʻa e ʻaukai, ʻi he veesi 14 ia. In verse 14, it says, ʻIo, veesi 13 te u kiʻi lave ki ai kātaki. Talamai, nōtaki homou vala pea tangi. ʻA e kau taulaʻeiki, tangi fakalōloa, ʻa e kau faifekau ʻo e feilaulauʻanga. Haʻu ʻo tokoto ʻi he pō kātoa, ʻi he tauangaʻa. ʻA e kau tamaioʻeiki ʻa hoku ʻOtua, he ko e feilaulau meʻakai, pea mo e feilaulau inu, kuo taʻofi mei he fale ʻo homou ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lave ko ia ʻoku lave ia ʻoku lave. Ko e ʻuhinga, hangē ia ko e taimi ko ē he hū louifi. Just like in the time. Ko e taimi ko ē, kapau ʻe fai ha taha, faʻahinga meʻa ke ʻalu ʻo kole fakamolemole ki he Tuʻi ʻo Tonga. If someone would go in to ask forgiveness from the King of Tonga, they wear ia mei he matapā. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko ha luelue. ʻE totolo mei ai ki he palasi, ke fai kole fakamolemole. ʻOku meimei pē eni, ʻoku tala mai, tui, nōtaki ho teuʻā. Pea ke tangi, pea ke tangi ai ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea tau fakapasipasi ki he ʻEiki. Ko e ui fika ua ʻoku ou fie lave ki ai he ʻaho ni. Tala mai, ko e tuʻutuʻuni ko ē ʻa e ʻaukai, naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Verse 14, announce fasting. Tala mai ko e fakataha mamafa. ʻOu, ko e ʻaukai ko e fakataha mamafa. Tānaki ʻa e kau mātuʻa, pea mo e kakai kotoa pē ʻo e fonua ki he fale ʻo Sihova. Ko homou ʻOtua. Pea tangi ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Te u kiʻi tuʻu hē, kau kiʻi tātānoa hē ʻi he foʻi meʻa ko eni ko e ʻaukai. And let me speak about fasting. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, siasi. Praise the Lord. Praise the Lord, church. Pau fiefia pē au. Lave kaunanga, hanga he kaunanga tuku mai kiʻi meʻa ke u lave ai he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga, ko e ʻaukai, ko e taha ia e kī mālohi ia ki he mafu ʻo e ʻOtua. It is one of the powerful keys to God's heart. Ko ʻeku tui, naʻa ku pehē pē ʻi heni e tangataʻeiki pea mo e fineʻeiki. My belief and also Ko e ʻaukai ko e meʻa mālohi ia. He ko e lave e folofola ia he tala mai he tohi ʻa Maʻake, Maʻake vahe 9. In Mark chapter 9, it says, ʻOku talanoa ai ki he taimi ko ē naʻe haʻu ai e kau ʻaposetolo, haʻu e tamai ko eni ʻo ʻomi hono foha. Says when someone came and brought his son, Ko e ʻuhinga he naʻe ʻi ai e laumālie ai. Laumālie because there was an evil spirit in him. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hangē ʻoku ʻikai ke mou fuʻu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻUhinga he ko e tangata ʻa e ʻOtua, kapau ʻe ʻi ai ha laumālie kehe haʻu kia kita, te ke ʻilo ʻe koe. If you know that there is a different spirit within you, you will know. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ke ʻilo ʻe koe ʻoku ʻi ai ha laumālie kehe ʻia koe, And if you don't know there is a different spirit in you, then maybe you should examine yourself. Tala mai e folofola ia. The word says, Ko e ʻuhinga ko e laumālie ko eni naʻe ʻi he kiʻi tamasiʻi. Because of the spirit that was in the boy Pea haʻu ia ʻo ʻomai ki he kau ākonga. had come to the disciples. Fakafetaʻi, ko e ʻosi sio atu pē au ia ko e tangata ke fai atu. ʻOsi sio atu pē au ia And I said to my wife, I can see what happened. ʻUhinga ko Pita foki ko e tangata kai muʻa. Because Peter is someone who will do his heart, do what he wants. Tuku mai kiate au ke u ʻai e foʻi meʻa ko eni. And Peter would want to do, Pea pehē atu ʻa Pita ke, want to deliver. Haʻu ki tuʻa, haʻu ki tuʻa. Peter is trying to deliver the boy. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. But praise God. ʻIkai, naʻe tangutu pē laumālie ʻuli ia mei loto, naʻe talanoa ki ai e faiako ʻoku ʻosi. Tangutu pē ʻa sio fakapolalo mai mei loto. Yet the evil spirit is just sitting, looking for him. Pau pē naʻe talaange ʻe Sēmisi, kai muʻa ko koe Pita ʻoku ʻikai ke tuʻa ka. ʻAlu mui ki hē. Haʻu ʻa Sēmisi ki muʻa, ko Sione. Haʻu ki tuʻa. Taimi pē haʻu ki tuʻa. The apostles will try and deliver the boy from this evil spirit. But yet it didn't come out. Ko e foki mai ʻa Sīsū ko ia, manatuʻi ʻalu ʻa Sīsū ki he moʻunga. Jesus had gone to the mountain. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAlu ia ʻo lotu he pō kakato. He had come to pray, gone to pray. And he had seen all this quarreling. What is it about? Ko e meʻa, hangē ko ʻenau kiʻi mā to. Fakapehē ko e taimi lahi. The disciples would tell him what is happening. Mai ange. Jesus said, "Bring the boy." Right there in front of everyone. Pea ko ʻene hanga ko ē ʻo kapusi ko ē laumālie ko ia. And when he delivered the boy, the word says, Naʻa nau kiʻi haʻu fakafufū nautolu he ʻosi e meʻa. They said they had come secretly. Pea nau talaange kia Sīsū, fehuʻi kia Sīsū. And they asked God, Ko e hā nai e meʻa naʻe ʻikai ke mau lava ai ʻo. ʻAi, kiʻi leka, meʻa They asked him, "Why cannot we rebuke the spirit?" Ko e faʻahinga ni, ko e faʻahinga ni siasi. ʻOku toki ʻalu pē ki tuʻa, talaange ʻe Sīsū, ʻoku toki ʻalu pē faʻahinga ko ē ki tuʻa he lotu mo e ʻaukai. Jesus said, "You can only cast out with prayer and fasting." Ko e ʻaho ni, taimi naʻa ku lave ai ki he foʻi meʻa ko eni he feilaulau. As I talk about sacrifice, fasting. This kind. Ko e faʻahinga ko ē toki haʻu pē ki tuʻa he lotu mo e ʻaukai. These things can only be overcome with prayer and fasting. Ko e ngaahi laumālie ko eni ʻoku lahi, naʻe lave ki ai e tangataʻeiki ʻi he uike kuo ʻosi. This is something that Brother Mo shared last week. Kapau te u ʻalu pea u toe foki au ki māmani. If I was to come and go back into the world, ko e foki mai ko ē laumālie ʻuli ʻoku toe haʻu mo e toko fitu. The demons come with another seven. ʻUhinga ko e laumālie ko ē naʻe lisione, naʻe lau afe ia. Because of the legion of demons, there used to be many. Not it's just one evil spirit. Ka ke tuku ʻe haʻo fakakaukau ʻoku ʻikai ke taha. But as you leave it to your mind, it is not just one. Ko e ngaahi laumālie ko eni ʻoku lave ki ai. The evil spirits that he's talking about. Ko e laumālie ʻuli ko eni, this kind ko eni ʻoku lave ki ai ʻa Sīsū. These evil spirits that Jesus is talking about in Mark 9. Nau ʻulusino he ngaahi laumālie pē. And because I had experience. Sai pē ko ia, sai pē moutolu ia. Ko e talanoa pē au kia au. I'm just speaking of myself. Naʻe fonu ia e laumālie. I was filled with an evil spirit. Laumālie ʻuli, laumālie hikisia, I was pride, laumālie feʻauaki, laumālie loto fakapō, laumālie taʻefetukulolo, laumālie anga kovi, anga ʻimani. Submitting. Fonu eni. I was filled with it. Sai pē ko ia, ko au pē, ko e talanoa pē au kia au pē. Fakafetaʻi ʻEiki. I speak of myself. Naʻe ʻi ai e ngaahi laumālie ko ia. There were many spirits I had. Tangi mamahi e mali he ʻaho kotoa pē. And my wife would be ʻIkai ke lava faʻa mohe lelei ia mei Sānuali ki Tīsema. She wasn't able to rest. Ko e ʻuhinga ko e taimi ko ē ʻoku ou ʻalu ai ʻo fai e ngaahi ngāue. Because when I would go and do any jobs, Ko e taimi ʻoku mau ʻalu ai e debt collector. We would go collecting debt. Ka ko e foki mai fāingi mo e fuʻu kato meʻafana. Pea u haʻu ʻo tuku he lalo moheʻanga ko ē ʻoku ou mohe ai mo hoku mali. And I would come with weapons. ʻOku tangi pē hoku mali ʻo ʻaho ʻe pō. Under our bed. My wife would cry. Ko e ʻuhinga ko ʻene manavahē. Because of her fearfulness. Tangi ʻo aʻu ko e fakamamahi lahi ʻaʻaku. Fakamamahi lahi siasi. She would cry and it would cause me pain. ʻOku ʻikai ke liliu ha fefine kofu ha meʻa pē ʻo hangē ko hoku mali. You say for a woman to go through things like this, it is only because of God. Pea ko ʻene ngaahi hoko pehē pea tafoki leva hoku mali. ʻOku ʻikai ke tafoki ia ʻo ʻalu kae liʻaki au, kae tafoki ia ki he hā? But my wife was able to turn back to God. Pea naʻe ʻaukai leva ʻisa, tangi pē mo ʻaukai ki he ʻOtua. And my wife had cried and fasted to God. Ko e ʻuhinga he naʻe foʻi e siasi ia au, kau ʻe ʻOtua mo e ʻIkai ke toe ha taha ʻe ʻalu ange mai kia au. Because the church was fed up with me. ʻIkai ke lava ha taha ʻe ʻalu ange kia au. ʻIkai ke u fiemaʻu. Nobody else could come to me and visit me. Fakafetaʻi. Ka ko e ʻuhinga ko e founga ko ē naʻe fai ʻe ʻisa. But because what my wife chose to do. Hanga leva he ʻOtua ʻo fakakaukau ʻoku ʻi ai e foʻi process ke fai kiate So God is telling us there is a process in change. Fakafetaʻi. Ka ko e ʻaukai ko ē ʻa e faʻē ko eni, tangi pē, tangi pē, pea toe sio ai mo e ʻofefine ki he taʻu 10 Tupou. And my wife fasted and prayed and prayed and fasted. Pea tangi ʻa Tupou naʻe tuʻu fakataha mo hoku mali he ʻaukai. And my daughter had stood together with my wife in fasting. Pea naʻe ʻaukai ʻa Pou ʻaho tolu, Mōnite ki he Pulelulu, taʻeinu, taʻekai. And my daughter would fast as well. Ko e ʻuhinga pē ko e fiemaʻu e konga toto ko eni ke fakaliliu ʻo teti. Because she was wanting my father, her heart to change. Ka kamata leva e ngāue ʻa e ʻOtua kia au siasi. Let me tell you something, church. Ko e ʻuhinga ko e lotu mo e ʻaukai. Because of prayer and fasting. Ko e meʻa pē ʻoku hoko hanga ʻe he ʻOtua ko ia au, ko e. What God did. ʻOua naʻa ko ʻakau ko matapā ukamea mo e pilīsone. He was able to show me prison. Ko fē leva tangi ki he ʻEiki, ko fē tama gangster fielahi. And question myself, where is my gangster? Ka ko e ʻā ki ko e pilīsone, ʻosi ʻa e drugs mo e ngaahi meʻa pehē. As I was in prison, ʻIkai ke ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe fai. I didn't know what to do. Ko e fakakaukau, he ʻoku sio, ʻe hanga ʻo hae tupenu ʻo fī ki he ongo noʻo ʻaki. And I thought to myself, He meʻa hangē ʻoku vanavana ki mahale ia ʻiate au, ko e this is it, this is the end for you. Pea ko e ʻuhinga he naʻe kamata ke u tui ki he tēvolo. And I began to believe the devil. Ko e kiʻi tohi māhina fakalotu naʻe tautau he tafaʻaki. And there was a calendar, a Christian calendar. ʻOku pehē ai ʻi Sēnesi vahe 5. In Genesis chapter 5. Sēnesi ʻoku pehē, if you in trouble, you pray. If you happy, you sing. ʻUhinga, ʻikai ko e foʻi fakaʻosi e veesi ʻoku hoko kau, ko e foʻi kamata ko e veesi. Kapau ʻoku ke mamahi pea ke lotu. If you are sad, then you pray. Kamata leva ke hangē ʻoku ou pehē te u lotu pē muʻa. Hangē ʻoku fakamaama mai ʻOtua ke moʻui. Ko e nofo ʻi pilīsone ko e. Staying in prison, in jail. Oh, ʻikai ko ha feituʻu lelei ke nofo. It is not something, a good place to be. ʻOku ʻikai ke ha taha ui ʻeku ʻaʻahi. Someone had called me, there is a visitor here. Naʻe ʻikai ke u ʻalu atu ko ē ki he ʻaʻahi. It was I came. Ko e ongo mātuʻa vaivai ʻoku na faʻa taʻutu ʻi muʻa. It was Pastor Sione and Moala. Tamai Sione. ʻI? Pastor Sione said, Dave. Naʻa ku ʻosi foʻi moʻoni mo au ʻia koe. Fakafetaʻi. Praise God. Ko e faʻē, ko e ʻuhinga ko Moala ko e kāsini ʻeku faʻē, ko e toto moʻoni. Because Sister Moala is my close family. ʻAlu pē muʻa ʻo sio ki hoku fua ko ē. Ko ʻena hangē ko e sio mai kia au, pea ui ʻeku ʻaʻahi pea u ʻalu atu na taʻutu mai. When they saw me, visiting me in prison, ʻosi ʻemau lotu ko ia. And after we prayed, Pea ko ʻeku lue ko ē ki mui ko hoku pilīsone. And as I gone back to my cell, Kuo hangē kuo matala atu e fakakaukau tānaki tānaki. It's like that evil spirit had lifted. Ko e meʻa pē ʻoku haʻu kiate au ko e fakakaukau ikuna. And what had come to my mind was victory. Manamanai ki ai telinga. Ko u tā mai tamai Moala, tā mai ki heʻeku telefoni he Sāpate. Sister Moala had called me. Te u ʻalu ke lotu pea te u fekauʻi ʻisa ke maumau kai hoana. She come to church so we can have lunch. Lea atu kia Moala, lea kia ʻisa mo e kau leka. Ko e ʻuluaki lea pē ko e tanga ʻisa. As I spoke, I said to my wife, I have changed. Fakafetaʻi naʻe tui e hoa kiate au. Praise God that my wife believed. Ko e talaange ko e lolotonga lele ʻeku ʻaukai. Ko e ʻaukai pē he Mōnite, Tūsite, Pulelulu, Taʻahine, Taʻekai. I just run my own fasting every day. Tangi ki he ʻEiki, efiafi kotoa pē ʻoku ou tangi ki he ʻEiki. Tangi mamahi ʻoku talamai he folofola. Tangi mo e ʻaukai. Pray and fast. ʻEiki, tokoni mai kiate au. And I ask God, help me. Kapau ko e ʻOtua koe ʻoku ke moʻoni, tokoni mai. If you are a true God, you will help me. ʻOsi mai naʻe fā meʻa ko e ʻoku ʻikai ha fakaʻilonga mai ka. After that, I believe there was no ʻOsi au toe transfer au ia mei Silverwater ki Pefesi ke ʻapo kula kau ʻapo. Transferred from one prison to the other. Naʻa ku ʻave ko e hala hangē ko e hanu he ʻOtua. And as we were going, I complained to God. ʻOsi mai naʻe fā ʻeku tangi mo ʻeku toʻe kiate koe. 4 months I prayed, ʻIkai ke ʻi ai ha fakaʻilonga mai kiate au. Saw God. God had not given me a sign. ʻAve au ki Pefesi, ʻoku ou toe nofo ai. I got to another jail. Feilaulau pē, ʻoku ou pehē, te u feilaulau pē, te u ʻaukai. I fasted again. Feilaulau pē siasi, ʻaukai pē. ʻE aʻu hiki e feilaulau, ko e feilaulau ko ia ʻoku ou feilaulau ʻi pilīsone, tuʻu pē ʻa ʻIsa, ma tuʻu fakataha. Mau lotu he 6 pongipongi, mau lotu he 6 efiafi. We would pray together. ʻAukai pē pō he Mōnite, Tūsite, Pulelulu, toki vete pē ki he Pulelulu, Taʻahine, Taʻekai. Tangi ki he ʻOtua, tokoni mai. We would cry to God. ʻA ia ko e ʻosi mei māhina fā mo e konga, ko e konga ʻoku Almost four and a bit months. Ko e tangi he ʻOtua, sai. I asked God, I told God. ʻE pehē ni leva. ʻE hiki ʻeku ʻaukai ʻo ʻaho nima. I will lift my fasting to 5 days. Kapau ko e meʻa te u mate ai, pau mate ai. And if it's, Koloa pē ke ke tali mai pe ko e hā e meʻa ʻe fai kiate au. But I need to seek an answer from God. Naʻa ku ʻaukai mei Mōnite siasi, ʻo aʻu ki Falaite. So from Monday to Friday, ʻAlu leva leka ʻena maloki, ʻalu leva ʻo ngāue kausela tange. I think he's trying to suicide. My cellmate was thinking I was trying to commit suicide. Ko e hā, ko e hā, he ko e breakfast, lunch mo e dinner ʻi he ʻaho nima ʻoku kai pē au, ʻikai ke kai, ke masi mohemohe pē ia. ʻA pē ia lotu mohemohe pē. Amen. Ka ko e uike pekia ko e taʻu ko ia, ua But the week of Easter, that week, Naʻe vete ʻeku ʻaukai, 2018. ʻOsi ʻeku ʻaukai lahi pau, ʻalu leva ki he video link. Ko ʻeku sio mai ko ē mei he video, sio ange pē fakamaau ko e fefine mei Peuti. I see a video link with a woman from Peuti. Ko e lea e fefine naʻe taha pē. Ko ho hingoa ko Tēvita Toetuʻu. He only said one thing. He said, "My name, David Toetuʻu." Tohi pē. ʻO vale pē ʻoku pehē mai e fefine. And the lady said to me, I'll give you bail, ka ke taliui tuʻo tolu pē ki Bankstown. Malanga leva kau talatala ki Tonga. Oh, no, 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 no. Judge. Ko e tamau, illegal, ʻoku ʻova heni. And they were saying, there were people trying to tell the judge, no. Siasi. Church. Talamai e fakamaau. Give him a visa. The judge said, Fakafetaʻi. He ko ʻeku lave ko ē ki ai. Ko e ʻaho ko ē naʻa ku hū mai ki tuʻa. As I speak of it, when I was released from prison. Tafitafi ʻoku vaʻe, tamai sela, ko e hā, ko e tangi, I'm not coming back here. This place no good. Fakafetaʻi ē. Amen. ʻO vale ʻa ʻIsa ko e tā mai. My wife was surprised I called. Ko e taimi ko ē te tā mai mei pilīsone, ʻuluaki lea mai computer. Ko e tā eni mei he meʻa. Pea kapau te ke tali, pea Usually when I call my wife, there'll be an automated message. ʻE tāmateʻi. ʻO vale ʻa ʻIsa ko e tā mai mei he lēlue ko ē he taonga lēlue Pefesi. ʻIkai ke toe lea mai ha mīsini ia. Mai, ei, ko e tangi, I'm coming home. Fakafetaʻi ē. Praise the Lord. Fakafetaʻi lahi ē. Praise the Lord. Ko e haʻu ko ia siasi. And as I come from that place, that Sunday church, Sāpate pē ko ia. Faifekau naʻe ʻalu ʻo piki e fāmili. Senior pastor come pick up my family. Maau mai au ia. I was ready. Malimali au ko e tangata foʻou. I was smiling as a new man. Tuku ange au ʻe he ʻOtua mei pilīsone. And God had taken me from prison. Lau foki tamai ʻIsa, tē pē siasi vita. My wife. Kava kava ʻo tā se muna ʻosi ʻalu nautolu. Nau talaange ʻe sio e vale he mukaʻi niu ʻi Toloa. ʻO vale nautolu ʻeku hopo atu mo tuʻa vao. Siʻi tangi pē vao he maau mai vei. The senior pastor was overwhelmed with joy. Ko e hopo atu, sio mai siasi. As the church saw me, Ka ko e meʻa ʻoku ou tala atu kia moutolu siasi. And what I tell you, church, Taimi ʻe taha, ʻoua te tau sio ki ha tangata pea hangē tau siosio kovi. Let us not look at person and think the worst. Naʻe sio mai pē ʻa e siasi ʻa ngata pē ia ē. Ka u sio mai ʻOtua fakalaka he ʻa e ʻaho pehē ni ia. There will be a day like this. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. But we praise God. Fakapasipasi he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻaukai, ko e meʻa ʻoku hala ki he mafu ʻOtua. Fasting is the heart of God. Aʻu pē ʻo ma feilaulau mo e hoa, ʻikai ke mole ha sēniti. So as we fasting with my wife, do not lose anything. ʻAukai pē. ʻAho tolu pē, tangi pē, taʻekai, taʻeinu. For 3 days, we cried. Ka te fiemaʻu vivili ha meʻa siasi. And if you want something, church, tangi ki he ʻOtua. Cry to God. Ka ʻoku ʻi ai ha faʻahinga laumālie ʻoku tau feʻao mo ia, ʻoku tau ʻikai ke lava ke meʻa. Tangi pē ki he ʻOtua. If there is an evil spirit we cannot overcome, Cry to God. Fast, pray. ʻIkai ke toe ʻalu ʻo feilaulau kuo ngalo leva tangi mo e ʻoiauē. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻene feilaulau ʻoku ala ʻi he mafu ʻo e ʻOtua. Ko e ui fakatokanga hono tolu kiate kitautolu. The third warning we are called to in Joel. ʻOku lave ia ʻi he vahe hono ua, Saint Mark. In chapter 2. Tala mai ai he veesi ʻuluaki pē. In the first verse, he says, Ifi ʻa e meʻalea ʻi Saione. Sound the trumpet in Jerusalem. Pea fanongonongo ʻa e ilifia ʻi hoku moʻunga tapu. Ke tetetete ʻa e kakai kotoa pē ʻo e fonua. Koeʻuhi ʻoku hoko ʻa e ʻaho ʻo Sihova, he ʻoku ofi ia. Ko e kole mai Sione ke ke lau mai mei he. From the New Living Translation, Joel chapter 2, verse 1. Sound the trumpet in Jerusalem. Raise the alarm on my holy mountain. Let everyone tremble in fear, because the day of the Lord is upon us. Hallelujah. The day of the Lord is upon us. Kapau ʻoku tala mai is upon us, ʻoku ofi ange ia he. If it means it's close, it is close. Fakafetaʻi. Pea ʻoku tala mai leva, puhi ʻa e talupite pe sound the alarm. Sound the trumpet. Ko e taimi ko ē ʻoku sound ai e alarm ha fonua. When any country raises the alarm, ko e meʻa ko ia ʻoku toki fakalea pē meʻa ko ia ʻi he emergency, ʻoku ʻi ai e meʻa kovi ʻe hoko mai. The alarm is only sounded when something bad is coming. ʻOku toki sound pē alarm ia he taimi ko ē ʻoku teuteu ai ke ofi ʻa e fonua ko ia ʻe ha kau tau mei he fonua kehe. The alarm is raised when they are being invaded. Pea ʻoku tala mai leva ʻai ʻo sound the alarm ke tetetete. Tala mai ke tetetete ʻa e kakai kotoa pē ʻo e fonua. So everyone can tremble in fear. Fakafetaʻi he ko e hanga he ʻOtua ʻo ngāueʻaki ʻa e meʻa ko eni. Praise God. Ke ne ʻomi ai ʻa e foʻi meʻa ko eni kiate kitautolu ke tau fai. God uses this as an example of what we should do. Ko e ʻuhinga ʻa e ʻOtua ia ʻoku tala mai, ko hoku ʻaho ʻoku ofi. Say that my day is near. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ifi e talupite. Says to blow the trumpet. Pea ko e ʻuhinga ko e ifi e talupite ko ia heni, siasi. What it means to blow the trumpet. Ko e ʻuhinga ʻai ke tau ilifia. Ko e ilifia lelei. ʻAi ke tau ilifia mo tau manavahē. Ko e ʻuhinga he ʻoku ofi e ʻaho ʻo e ʻOtua. Because he is coming near. Ko e ʻilo ʻoku ʻafio mai e ʻOtua ia, tau mohemohe pē tautolu. We know God sees us, but yet we are resting. Naʻe hanga pē ʻe Noa ia sound e alarm for a few years. Yeah, there was a person sounded the alarm. Ko e ʻaho ko eni puhi e talupite. There was a day he blew the trumpet. Mou siʻi ʻilo pē, ko e taimi ʻoku puhi ai, ʻoku tatangi ai pē ʻa e fuʻu ʻapi ngāue, evacuate. Vave. When there's alarm that sounds at a workplace, we must evacuate. ʻOku tala mai heni ʻe Sihova ia. So God says here, mou hanga sound e alarm ʻi hoku moʻunga. Sound the alarm on my mountain. This is the mountain here. Ko e moʻunga eni ʻo Sihova eni. This is the mountain of God. Ko e fale lotu, ko e fale tapu eni ʻo e ʻOtua ʻoku tau maʻu lotu ai. This is the presence of God. Sound heni. ʻIkai ke ngata ai, siasi. Ke ke sound ʻi ʻapi ho fāmili. Not only to sound the alarm at home. Fakafetaʻi. Praise God. Sound he fonua. To raise the alarm for the nation. To show them that God is upon us. He kuo ofi ke toe foki mai e ʻOtua. Because Jesus is coming very soon. And the end of the verse, it says, ʻOku ofi. He ko e ʻaho, he ʻoku ofi ia ʻa e ʻaho ʻo Sihova. Because the day of the Lord is upon us. ʻOku fiemaʻu mai pē ʻe he ʻOtua ke tau nofo, ʻoua te tau mohe. Let us not stay put and rest. Ko e meʻa tala mai ai, wake up. We must wake up. ʻOua te tau mohe, mohe pē, mohe, mohe pē, mohe, mohe. Let's not just rest and rest. Mohe pē, mohe pē, mohe pē, ʻoua pē, ʻa hake kita ʻoku pule hoʻata kuo ʻalu ia maʻu hake. Rest and don't have disobedient God. Tala mai. It tells us, puhi e talupite. Blow the trumpet. ʻI heni, ʻi ʻapi, ʻi he ngāueʻanga, ʻi he fonua. Wherever you are, in whatever place. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e faʻahinga ongo ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tau maʻu he ʻaho ni. That is the news that God wants. Tau ongo ilifia mo ongo tetetete pē. Hangē ko eni, tau fakakaukau pē, ko e ʻaho fakaʻosi pē. For us to be awakened and prepared. Ko e faʻahinga ongo ʻoku fiemaʻu. Ko eni pē ʻaho ia ke tau ʻosi ai. This is the day that we must prepare for. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mou kei heni pē, tau kiʻi pasipasi ki he ʻEiki. Fakapasipasi ki he ʻEiki. ʻE ʻosi atu ko ia, ʻoku ou fakaʻamu ke mou lau ʻi ʻapi. He ʻoku lave mai he veesi 2, 3, 4, hangē ʻoku tau ngali lōloa. Verse 2 and 3 and 4 says, 5, 6 mo e 7 mo e 8. ʻOku tala mai, ko e taimi ko ē ʻe hoko mai ai. When it happens, ʻOku tala mai ʻe fakapōpōʻuli. It says it will be great darkness. Fakapōpōʻuli pea ʻe mafola pea ʻe funga e moʻunga. ʻOku tala mai leva he veesi 3, In verse 3 it says, ʻoku haʻu e afi, ko hono fakalea ko ē he Fires burn. Mahino. Tala mai ko e haʻu ko ē fuʻu kau ʻāmi ko ia. And that when the army comes, Pea ko e afi ko ē ʻi muʻa ko ē ʻoku nau haʻu ko e ʻāmi ʻa e ʻOtua. And the flames that follow them. ʻOku toe ʻi ai mo e ulo ʻoku fakamuimui mai mui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Tala mai ʻoku nau hā mai. ʻO hangē ko e fanga hoosi. Fakafetaʻi, e fanga hoosi. Pea hangē ko e kau tangata heka hoosi, ʻe pehē ʻenau lele. They look like horses when they charge forward. ʻAulolongo ʻo e ngaahi saliote ʻi he funga moʻunga ʻo pehē ʻenau hopohopo ʻo hangē ko e mumuhu ʻo e ulo ʻa e afi. Fakafetaʻi hoku fakailifia. Amen. Amen. Fakafetaʻi hoku fakailifia. Praise God. Talamai ko ʻenau haʻu ko ia, ʻoku lave pē folofola eni te mou toki laulau pē muʻa ʻi ʻapi. Says when this is happening. Vave ʻetau taimi. ʻOku talamai, ko ʻenau haʻu, ko muʻa ko ia ʻanautolu, ʻoku hangē ko e ngoue ʻĪteni hono fakaʻofoʻofa. It says when they come, they are as beautiful as the garden of Eden. Talamai leva e folofola ia. And the word says, ʻia Sioeli. To Joel. Ngoue ʻĪteni hono fakaʻofoʻofa muʻa. Pea ko e taimi ko ē ʻoku nau ʻalu ʻo fakalaka, but when they come behind them, pea ʻau hangē ha toafa. There is nothing but desolation. Pea fakaʻosi ko e folofola ʻoku talamai, heʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe hao mei ai. And there is no one who will be saved from it. ʻOku pehē fakailifia mo e fakalilifu. There is the fear that is coming, the destruction that is coming. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. ʻOku fakamanavahē ia. Pea ʻoku fakailifia e ʻaho ko ia. ʻOku ʻilo pē ʻoku vave ʻetau taimi. It's a great fear. ʻAlu leva ki he ui fakaʻosi ke tau lave ki ai. Now the final call, Joel says. ʻAlu ki he ui fakaʻosi tau lave ki ai. Ko e warning call hono fā ia naʻe ʻomi ʻe Sihova ki he palōfita ko ē. This is the fourth call, the fourth call, a warning to Prophet Joel. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. It is for repentance. Talamai, fakatomala. It says, repent. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Veesi 12, ʻoku ne talamai veesi 12. In verse 12, it says, ʻoku pehē ʻe Sihova, pea ko eni foki, mou tafoki kiate au ʻaki homou loto kotoa. Turn to me now while there is time. Pea ʻi he ʻaukai, pea tangi mo e tangi. With your hearts, come with fasting. Ko e folofola ia naʻe lave ki ai e faifekau. And that is the scripture, senior pastor. Kapau naʻa mou lau e tivōsini he pongipongi ni, kuo ʻosi hanga pē faifekau vahevahe ʻa e meʻa ko eni ʻoku ke vahevahe. Talamai, tafoki mai kiate au. Tafoki kakato mai kiate au. Turn back wholly to me. ʻOku ʻafio mai ʻOtua, ko e taimi ʻoku tau tafoki fakakonga. Because God said, knows we turn sometimes partly. Hangē pē ʻoku tau pehē pē ʻoku meʻa, tau kiʻi pehē pē. We think it's okay to turn. ʻOku lea mai e folofola he ʻaho ko eni, talamai. But the word says, ʻOku pehē ʻe Sihova mei hono fofonga. This is what the Lord says. Mou tafoki kiate au ʻaki homou loto. Turn to me now, give me your heart. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he tohi ko ia ʻa Luke. The book of Luke. Tohi ʻa Luke pea ko e vahe 13. Chapter 13. Ko e tohi ʻa Luke pea ko e vahe 13, ko e malanga ʻa Sīsū ki he fakatomala. It is the Pea ko e ʻuhinga naʻe ko eni ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo malanga ko eni ʻo lave ʻi hoku loto ʻoku ou fie ʻomai ke tau fevahevaheʻaki. Ko e ʻuhinga, ko e haʻu ʻa e kiʻi kāinga ko eni. Because these people have come. Ko e kiʻi kāinga Kāleli ko ʻenau haʻu ke nau feilaulau ki he ʻOtua. Because they have come to sacrifice to the Lord. Talamai ʻe he folofola ia, hanga ʻe Pailato ʻo tāmateʻi e faʻahinga ai. And so Pilate has killed some there. ʻI he lave fakapapālangi pea ne mix ʻaki honau toto e feilaulau. And then he's mixed their blood with the sacrifice. Pea ko e ʻuhinga e malanga ʻa Sīsū ke ne lave ki heni, ʻuhinga he naʻe fakakaukau e kau Kāleli ko ē toenga. And then Jesus thought, Mau sio pē ko ʻenau tolu ia veesi, ko e meʻa, naʻe lahi ange ʻenau angahala. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. That they were murdered because of their sins. Ko ʻenau fakakaukau ia, pau pē ʻoku lahi ange ʻenau angahala ʻi heʻetau angahala ʻatautolu. Then that's why some were thinking their sins were greater than ours. But Jesus said, no. ʻOku ʻikai ke lahi ange ʻenau angahala ʻi hoʻomou angahala. It is not the Galileans' sin that is greater. But Jesus said, Ka pau pē ʻikai te mou fakatomala kotoa. But if you do not Sai pē nautolu, ʻa moutolu ko ena. Kapau ʻikai ke mou fakatomala, te mou mate kotoa pē. You will all die. Perish. Repent or perish. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Pea ʻoatu e lave ʻa Sīsū ai ko e ʻuhinga, ko e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi Kāleli, ko e holo ko ē ʻa e taua Sailoame. Jesus said, in the Tower of Siloam, Holo ko ē naʻe mate ai e toko 18. 18 people died. Ko e ʻuhinga ko e kakai naʻa nau haʻu ʻo worship e ʻOtua. Because they were coming to worship God. Pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo ʻoange e talanoa fakatātā ange ʻe Sīsū. And Jesus gave that example to them. ʻOku mou pehē, ko e toko 18 ko eni, naʻe kovi ange ʻenau angahala ʻiate kimoutolu. Do you think that they were the worst sinners in Jerusalem? Talaange ʻe Sīsū, ʻikai ʻaupito. No, I tell you. Ka ʻo kapau pē he ʻikai ke mou hā, fakatomala. Unless you repent, te mou ʻauha kotoa. You will perish as well. Siasi, ko Tonga, taimi naʻe hoko ai e tsunami. When the tsunami happened, ʻoku lau he kakai ia ko e palopalema lahi. People say it's a great problem, great issue. Ka ʻo kapau pē ia naʻe hoko mai ʻo fakatomala pē ʻa Tonga ia. But if it happened, Tonga will repent. Teʻeki ha palopalema ʻe taha te nau ʻilo pē feituʻu ʻoku nau ʻalu ki ai. For they know where they are going. Talamai ʻe Sīsū heni he tohi ko eni. Kapau pē Heʻikai ke mou fakatomala, Jesus said, if you do not repent, Kapau pē heʻikai ke mou fakatomala. He ko e ʻaho ni tau sio hangē ko e sio ʻa e kau Kāleli. Because we see, just like the Galileans. Ko e ʻofefine ʻo meʻa ʻe ʻomai ki he fālevale. Pea hangē ko ta, angahala, we make examples of others. ʻIkai, ko e hā e meʻa pehē. Fakafetaʻi. Tokanga koe ki he hanga koe ʻo fakamolemoleʻi ho hia, tokanga ki he hā, ki he fakatomala. Take note of repentance. Tau lau ki he siʻi, haʻu pē meʻa ʻa ia, haʻu pē meʻa ʻa ia. We see those who are coming here and coming there. Ko e hā, ko e hā? Lahi ʻo tuhu holo, Because ka ʻikai te ke lava koe ʻo sio ki loto. You point around but cannot point to yourself. Ko e ngaahi ʻaho ni ʻoku te haʻu kita ʻo sio holo. Today, you do not come to see around, but see and examine yourself and your heart, what needs to be right. Heʻikai ke ʻi ai ha taha ia heni te ne hanga ʻo fakaleleiʻi au. There was no one here that can correct me. Ko e tama pē taha ne fakaleleiʻi au ko ē. Who can make me right is God. Ko e ʻuhinga ko ʻene fakaleleiʻi au. Only because God has made me. Fakatomala moʻoni, siasi. Repent, true repentance. Tafoki kiate au ʻaki e loto kotoa. Says to repent, turn back to me. Veesi 13. ʻOku pehē mai he veesi 13. Fakafetaʻi. Pea mou haehae homou loto, kae ʻikai ko homou kofu. Siasi, ko e folofola ʻoku tō mei he fofonga ʻofa ʻa e ʻOtua. That is the word of God's countenance. It's to open your heart. Ko e ʻuhinga ko e kau Siu mo e kau ʻIsileli, ō mai fai ha foʻi meʻa. ʻO mai tō he efu, he tolo he efu, hao he pulupulu mo e meʻa. Those who mourn and stress. Ko e meʻa mahalo naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻa e foʻi folofola kia Sioeli. Because that was the word of God. Hao e pulupulu mo e vala. ʻE hae pē ai pea te fakaava te God is telling Joel to tell them, do not rip, tell them, do not rip your clothes. Ko e hae ʻoku hae ʻa loto. It is your heart that needs to be teared open. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tau hae. That's what God wants. Ko e ʻaho ko haʻu tangi, Sīsū. Say, Jesus. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOsi pē ko ia pea te hū atu pē he, ʻi ai e faʻahinga, haʻu pē pehē ko ʻenau hao heni, nau ʻalu pē. There are those who come, think they are okay, then go. Ka ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻoku fiemaʻu mai ʻe he ʻOtua ke hae. But yet they do not know. God wants them to tear open their hearts. Tala mai, folofola, hae homou loto, kae ʻoua hae homou vala. Do not tear your clothing in grief, but tear your hearts instead. ʻA ia e taha ki motu ʻio, talausese mo hono hae. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Amen. Fēfē ke tau fakapasipasi ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE tohi ʻa Selemaia ʻoku fakaʻosi ki ai. The book of Jeremiah will conclude. ʻE tohi ʻa Selemaia, ko e folofola ʻa e ʻOtua kia Selemaia. The word of God to Jeremiah. ʻI he vahe hono 7, Sione Maʻake, ko e kole pē Sione Maʻake ke sio mai ki ai fakamolemole. Jeremiah chapter 7. Ko e vahe hono 7, ʻoku ou kole pē Sione Maʻake ke ne kiʻi laulau mai muʻa. Jeremiah, veesi 3 ki he veesi 11. Jeremiah chapter 7, Sai e lōloa heni ko e. Verse 3 to verse 11. This is what the Lord of heaven's armies, the God of Israel, says. Even now, if you quit your evil ways, I will let you stay in your own land. Verse 4, but don't be fooled by those who promise you safety simply because the Lord's temple is here. They chant, "The Lord's temple is here. The Lord's temple is here." Verse 5, but I will be merciful only if you stop your evil thoughts and deeds and start treating each other with justice. Only if you stop exploiting foreigners, orphans, and widows. Only if you stop your murdering, and only if you stop harming yourselves by worshipping idols. Verse 7, then I will let you stay in this land that I gave to your ancestors to keep forever. Don't be fooled into thinking that you will never suffer because the temple is here. It's a lie. Verse 9, do you really think you can steal, murder, commit adultery, lie, and burn incense to Baal and all those other new gods of yours, and then come here and stand before me in my temple and chant, "We are safe," only to go right back to all those evils again? Verse 11, don't you yourselves admit that this temple which bears my name has become a den of thieves? Surely I see all the evil going on there. I, the Lord, have spoken. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e folofola ʻa e ʻOtua kia Selemaia, the word of God to Jeremiah, to stand at the door of the temple and preach and tell the people. Te u fakanounou pē, toki lau pē ʻi ʻapi. ʻOku ʻi ai e taimi ia ʻoku tau haʻu, There is a time we come. ʻO hangē ko eni. There are those who come. Ko e fale ko eni ko e fale ʻo e kau kaihaʻa. They believe that this is a house of thieves. ʻOku tala mai he folofola, pehē ʻe he ʻOtua, ʻoua naʻa tau fakakaukau, ʻa e taimi ʻoku ou fanongo ai, fakalave ko ē ʻi Tonga ko ē kau kaihaʻa. Let's not think. I remember in Tonga they say, they would go drink. Tui tupenu hake mo e sipa. Then they would come, Ei, ko e hā e meʻa ko ē? Tō pē ki falelotu ʻo matiki ai. And they would just come to Tō pē ki falelotu matiki. Tō pē ki falelotu to fall into church so they can be safe. But God told Jeremiah, Don't be fooled. Tell the people, don't be fooled. Tuku ia, ʻoua te ke lohiakiʻi koe. Don't believe the lie. Kapau ʻoku ke haʻu ki heni, ko e tangata koe ʻoku ke manako ke ke foki atu pē ʻo feʻauaki. And if you think to go back to what you, ʻOua te ke haʻu, tala mai ʻe Sihova. Don't come to my house that call after my name. ʻOua te tau haʻu ki he fale ʻo e ʻOtua, ʻa ē ʻoku ui ʻaki hono huafa. Ka tau haʻu ki heni, he ʻosi atu ʻetau ō he Mōnite, Tūsite, Pulelulu, Tapu, Falaite, Tokonaki. Tau ō fai e ngaahi kovi he māmani. That we do the worst in the world. And then come Sunday. Ka tau fakakaukau pē, I'm safe. I'm safe. Tau fakakaukau pē, I'm safe. And think that we are safe. Tuku ke u ʻoatu kiate kimoutolu he ʻaho ni. Let me give you this message, church. You are not safe. You are not safe. Kapau tokotaha koe meʻa ko ē. Ko ʻene tala mai ʻe he ʻOtua, kuo hoko ʻa e fale ni, ʻa ia ʻoku ui hoku hingoa, veesi 11, hoku huafa, ko e ʻananga ʻo e kau kaihaʻa homou ʻao. Pea tala mai leva, ʻoku pehē ʻe Sihova, vakai kuo u mamata ʻe au ki ai. It says, God, I see. Kapau ʻoku ke heni, ʻoku ke kei moʻua he meʻa pehē. If you are here and if you are still Ko tātou fakatomala. My call is for you to repent. Mahalo pē naʻa taimi ʻe foki mai e ʻEiki pea pehē mai. It's a time for Jesus to return. Tama foʻi feti mata, tama ko eni foʻi poko. Mata fakailifia ko eni ko Ti, tama poko. Naʻe ʻikai ke ne tala atu kia moutolu ke mou fakatomala. Naʻe tonu, naʻe ʻikai ke ne tala atu ke tuku hoʻomou maʻu toʻotoʻonga lotu. Did he not come and share? ʻOua ʻe haʻu pē koe ʻo Sāpate, ʻosi pea ke foki pē ʻo foki. Don't just come on Sunday. Toe lau mai ange, Selemaia, fakaʻosi ʻa e veesi 10, veesi 9 mo e veesi 10 kātaki. Verse 9, do you really think you can steal, murder, commit adultery, lie, and burn incense to Baal and all those other new gods of yours? Verse 10, and then come here and stand before me in my temple and chant, "We are safe," only to go right back to all those evils again. Only to go right back. Ngaahi taimi tau haʻu. Tau haʻu pē tautolu ia, kae ʻosi e ngaahi meʻa ʻoku tau fai. And everything we do here, Tau haʻu pē tautolu ia ki heni hangē ʻoku tau pehē pē, oh, we safe. That we are safe. ʻOsi pē pea ke toe hū pē matapā ʻo ʻalu. We just come through the door. Pea te ke haʻu he Sāpate kahaʻu. And then come next Sunday. Tuku ke u tala atu kia koe, ʻuhinga naʻa fehuʻi atu e ʻOtua pea ke loi. If God is asking you and you lie. Oh, naʻe mana ke u fanongo. If I didn't hear, Tuku ke u tala atu kia koe. Let me tell you. Don't fool yourself. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku tala mai, pea toki haʻu, sio ki he, tala mai, te mou kaihaʻa, fakapō, mo feʻauaki, mo fuakava loi, mo tutu meʻa namu kakala kia Peali, pea muimui ki he ngaahi ʻotua kehe, ʻa ia ʻoku ʻikai te mou ʻiloʻi. ʻOua ʻe faʻa muimui he leʻo hala. Do not follow the wrong voice. Meʻa ʻoku ʻikai te mou ʻiloʻi. That is Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻetau muimui, tau muimui pē. ʻOku ʻi ai pē ʻetau sipi heni. Muimui pē ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. ʻUhinga, he ko ʻene tala mai kuo hoko ʻa e fale ni ia. Because this house has become. ʻA ia ʻoku ui ʻi hoku huafa. Hangē ia ko ha fuʻu fale ha kau kaihaʻa mo ha kau feʻauaki. Like a house of thieves. Ka ʻoku tala mai he folofola. But the word says, Folofola mai ʻa Sihova ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻe au. God says, I know. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. I see you. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He fai ʻetau fakapasipasi ki he ʻEiki. Ka ʻoku lave e folofola ia ʻo ne toe tala mai ai. The word says, Ko e ui ʻa e ʻaukai. It's a call for fast. Ko e tuʻo ua hono tala mai. ʻE hangē naʻa ku ʻosi lave ki ai ʻanenai, he ʻikai ke u toe lave. I said before. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou loto ke u ʻalu ki he veesi ko eni, ʻe Sione Maʻake kapau pē te ki he veesi 25. Verse 25, and it says, From the day your ancestors left Egypt until now. Ko e ʻikai, ʻe Sioeli, kātaki Sione Maʻake. Fakamolemole. Verse 25, and it says, The Lord says, I will give you back what you lost to the swarming locust, the hopping locust, the stripping locust, and the cutting locust. It was I who sent this great destroying army against you. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, Sione. Praise God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, Young. Praise God. ʻIo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Siasi. Palōmesi ʻa e ʻOtua. ʻUhinga ko e veesi 18 kamata mai mei ai. Verse 18, it starts. ʻOku kamata mei ai veesi 18, sai veesi ʻeni te u lave ki ai. Veesi 18 pehē, pea ʻe toki fuaʻa ʻa Sihova ki hono fonua, pea ʻofa mamahi ki hono kakai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻetau fou pē he tangi mo e ʻaukai mo e tangi, laulau mo e ʻaukai mo e fakatomala. And repentance and fasting. ʻI he hili pē hoʻo fakatomala. After that, haʻu leva Sihova ke ne hanga restore e meʻa kotoa. God restores everything you lost. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, siasi. Hanga leva e ʻOtua ʻo fakafoʻou mai e meʻa kotoa. God restores and renews what was lost. Te ne fakafoʻou e fonua. Te ne ʻomai e uaine mo e pāle mo e uite. He will bring the wine and the barley and the wheat. Ke ʻai ha meʻa ke tafe mai ki he fale ʻOtua. Things to come through the house of the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Te ne ʻomai e meʻa ke tafe ki he fāmili. He will bring blessings to flow to your family. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Ko hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo toe fakafoʻou e meʻa kotoa pē. God restores everything. Ka te ke toe laulau ʻi ʻapi. And if you read Veesi 19, ʻio ko Sihova, te ne tali. Te ne tali ʻetau tangi. Says, the Lord will reply. Te ne tali ʻetau ʻaukai. Pea te ne tali, pea pehē ki hono kakai. Vakai, pea pehē ʻe Sihova ki hono kakai. Vakai, te u ʻatu kiate kimoutolu ʻa e koane mo e uaine mo e lolo. I will give to you. Pea te mou mākona ai. And you will be full. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tala mai he foʻi veesi ʻoku ou saiʻia ai he pehē ko e foʻi veesi. Pehē mai he ʻOtua, I will make it up for the lost year. Fakafetaʻi. ʻAho ni, ʻoku ou talaange kaunanga, ifo e nofo mali he ʻaho ni. Said, our marriage. Ko e ʻuhinga ia ko e nofo mali he taimi ko ē ko e tuʻu fetuli pē mo e kē. As we stay together. ʻIkai ha nofo lelei ia ha ʻaho. Faifai lotu atu ē he, faifai lotu atu ʻa ʻIsa he, ʻai atu au ē. And we would have ʻIkai ha meʻa ko ha nofo lelei. Ka ko e ngaahi taʻu ko ē ʻe kāinga, But many years mole ko ē ʻi māmani he taimi ko ē māmani. that I had lost in the world, Mai ʻOtua, I'm gonna give it back to you. I will restore it to you. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Kapau ʻe rewind hoʻo moʻui, te ke sio he anga hoʻo moʻui he taimi ko ē. If you could rewind your life back to what it was before. Tala mai kiate au, ko e moʻui he taimi ni, he God says now, he will make it up to you. Te ne toe fakafoki mai ngaahi taʻu ko ē naʻe mole. He will bring back those years that was lost. Palōmesi ia mei he fofonga ʻo e ʻOtua. God promised. Te u toe ʻatu kia koe. I will give it back to you. Ko e meʻa ʻoku ifo pehē ai e nofo mali ā. That's why our marriage is sweet this year. Ko e ʻai pē ki he meʻa pea kiʻi puli mai he restaurant. Pea kiʻi talatalanoa hangē ha kau leka. So we come, have time together. Ifo e nofo mali. That's why it's sweet, our marriage. Because God is bringing back the years that we lost in our marriage before, in fights and arguments and issues. God has restored it unto us. I will make it up. Taʻu atu ʻa e fefine ko eni ʻoku ne ʻiloʻi pē ia. Naʻe ngaahi taʻu lahi ia naʻe fiu feingaʻi. First lady sits, she knows. Ka ko e ʻuhinga ko e ʻaho ni ko ʻetau sio ki he fiefia. But because we see their joy, Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e ʻaho ni. Praise God for today. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo toe fakafoki mai ngaahi meʻa ko ē naʻa tau mole he taimi ko ē. Bring back what we lost. Tau fakafetaʻi pē mo tau fakamālō ki he ʻOtua. We praise God and give him glory. ʻIkai ke ngata ai, ka ko e toe hoko atu ko ē he veesi 26. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. ʻA ko e veesi 26 tala mai, pea te mou kai ʻi he mahu, pea mou mākona ai, pea fakamālō ki he huafa ʻo Sihova. And you will praise the Lord your God. Te mou kai ʻo mākona pea te mou fakamālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea hoko atu e veesi ʻoku pehē, ʻa ia ʻoku ne fai fakaofo kiate kimoutolu pea ʻe ʻikai toe mā ʻa hoku kakai ʻo lauikuonga. Amen. Ko e fakapulipuli ia ʻe tāpuni ʻaki he efiafi. Naʻe ʻikai ke u toe lave ki he vahe 3 ka ʻoku ou ʻilo māʻulalo. Toe ʻikai ha taimi ke. Ko hono fakapulipuli ia ʻoku palōmesi mai ʻOtua. That is the promise of God. In many years that we had lost in the world, mā e fāmili, mā e siasi, that our families were. Tala mai, your shame will be no more. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Your shame, fale tamai, ʻikai ke toe ʻi ai ha shame. ʻUhinga ʻoku tau maʻu tali e ʻEiki, pea ʻoku tau nofo lelei, tau lotu ki he ʻEiki. For once we have accepted Christ, ʻikai ke tau toe fai e ngaahi meʻa ke fakamā ki he māmani. We do not do anything to create shame. Palōmesi mai ʻOtua, your shame no more. ʻIkai ke toe ʻi ai ha fakamā ia. There is no shame. Fakafoki e ngaahi meʻa kotoa pē. I will return, fakafoki kiate kimoutolu siasi. To you, church. Te ne hanga fakafoki kiate kitautolu. He will give back to us. ʻOku ou kole tau kau tā meʻa ke nau lava mai. Ko e meʻa ʻoku ou toe fie lave ki ai ka te u ngata ai. ʻOku ou pē meʻa ʻi te u ngata ai. Fakafetaʻi pē ki he Laumālie ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he. Fakafetaʻi ki he. ʻI muʻa ke fakaafeʻi e tangataʻeiki ke ne fakaʻosi. ʻOku ou kole ke mou meʻa ki ʻolunga. ʻOku ou kole ke tau kau tā meʻa ke nau tātā pē piano pē ki foʻi fasi. Ko ʻeku pole pē au kia moutolu. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻatā e haʻu, ka palepale mai. Kapau pē ʻoku ʻatā. ʻOku te ongoʻi pē ke tau ʻosi atu e taʻu, ʻosi atu e taʻu, ʻoku ʻi ai pē faʻahinga laumālie ʻoku fiemaʻu ke tukuange. ʻOku ʻi ai pē faʻahinga laumālie moʻui fiemaʻu ke tukuange. Pau ko ha fānau ia ʻoku ʻikai ke ʻi heni ia, kuo ʻalu nautolu ha feituʻu, ʻikai ke nau toe ofi mai nautolu. Kapau pē ʻoku ʻi ai ha taimi māvae mālie ʻosi. Pe ko e hā pē ha faʻahinga palopalema pē. Ko e ʻaho ni palōmesi mai ʻOtua. I will restore you. Ko e taimi ko ē naʻa ku haʻu ai, naʻe ngāue pē ʻOtua he taimi naʻa ku ʻalu ai ki pilīsone. Pau mamahi au pehē au ia, nipote au ki Tonga ko ē. Tā ko e kamata hono hanga he ʻOtua restore e moʻui pea mo hoku mali. Ko e ʻaho ni is not perfect. Nofo mali. ʻOku ou feinga pē ke tala e folofola ʻa e fānau. Feinga ke fai ha meʻa ʻoku ʻaonga. Ko e ʻuhinga he ko e kuonga ko eni. Ko ʻetau ʻalu, te tau haʻu pē ʻaneafi. Tau ʻalu, tau ʻalu pongipongi. ʻE tuʻu pē ngāue ʻa e ʻOtua. Tuʻuloa pē ngāue ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ou fie pole, ha taha pē ʻoku ne, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne fiemaʻu ha lotu. Faʻahinga lotu pē. Pe ko ho lotu, faʻahinga ho mali ʻo tafuluʻi koe. Fakafetaʻi. Ko e ʻi ai e taimi ʻoku tau sio hangē ko e lave ʻa Mou. ʻOku lahi e ngaahi laumālie ia. ʻE hū atu e laumālie ʻe fakavavā kae hū mai hikisia. Hū atu e hikisia, weekend kae hū mai lau. Fakafetaʻi. Ko e fie lau hono fakalea he ʻOtua ia ʻana siale. ʻO fakasiasi. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku tau tuku telinga ki ai ʻaho. Tau tuku telinga ki heʻene folofola. ʻOku toe lau e kakai, ʻoku toe lau e faifekau mo hono fale. He ʻosi pē kuo ʻalu e tēvolo ʻo kata mai. Taimi ko ē naʻa ku ʻi he pilīsone ai naʻe sītuʻa ia ʻalu. Pea kata mai ia. ʻUhinga ko ē ʻi hē au. ʻAlu ia ke fakasiosio ha taha kehe. Ke hoko atu ki ai ʻene meʻa ʻoku fai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia naʻe tuʻu tafaʻaki. Ko Sihova pē taha naʻe tuʻu tafaʻaki. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faifekau ia pe ko ha ʻeletā pe ko ha tokoua pe ko ha faʻē. ʻIkai ke ʻi ai ha tamai ʻe haʻu kiate au. Pea ʻoku ou ongoʻi, pea mālohi ʻOtua, lea ho testimony ke ʻilo he kakai e meʻa. Ko e tangata palakū koe. Ka nau hanga ʻo ngaohi koe ke hangē pē ko ha meʻi siliva pe ko ha meʻi koula. Ko e ʻaho ni ʻoku ou fakaafe. ʻA pē ha taha ʻoku ne fiemaʻu ha lotu. Te u fakaafe kiate koe. ʻOku ʻi heni e kau ʻeletā mo e kau faifekau. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ha lotu, meʻa pē haʻu. Haʻu palangi ki he ʻOtua, ʻEiki, ʻoku ou fiemaʻu koe, ʻoku ou fiemaʻu ke ke restore au. Kapau ʻikai ke sai finance, restore. Kapau ʻikai ke sai, ʻoku mahaki au, fiemaʻu ke toʻo. Restore. Mali ʻikai ke sai, restore. Family, restore. Tuku e faifekau ke ne fakaʻosi. Fakafetaʻi. Praise the Lord. Hallelujah. Just return to me. Ko ʻetau vīsone. Fale ʻo e Tamai ʻoku ʻiloʻi ai e ʻofa. Forgiveness and restore. Hā e meʻa ʻoku tokanga mai e ʻEiki he ʻaho ko eni? Return to me. Naʻe fiemaʻu ke tau foki. Pe ko fē tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, come back to me. ʻOku ou maʻu, ʻoku ʻiate au, pukepuke ʻi hoku nima ʻa e tali kiate koe ke ke foki mai. Just come back, my son and my daughter. Pe ko e hā e meʻa ʻoku ke fou atu, ko e hā e meʻa ʻoku ne hanga ʻo Uesia kovi hoʻo moʻui he ʻaho ni. ʻOku kei ʻofa pē ʻOtua ia. Ko e fili ʻoku ne hanga fakapuliki koe ke ke sio ki hono fatafata ʻofa pea mo ʻene meʻa ʻoku ne hanga teuteu. ʻIo. As long as you return to him. I wanna sing this song. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ha lotu, ʻoku ʻatā e ʻōlita. ʻOku ou tui ko e faingamālie eni he ko e folofola eni ʻoku ne ala kiate kitautolu kotoa. ʻOku tau tuʻunga pe ko e taki koe, pe ko e faifekau koe. We all need this message today. ʻEiki, ʻiate au mo ha laumālie tuʻu maʻu. Fakatupu. Fakatupu ha loto maʻa, ʻEiki, ʻiate au mo ha laumālie tuʻu maʻu. ʻOua naʻa ke liʻaki au. ʻOua naʻa ke liʻaki au mei ho ʻao, ʻEiki. ʻE tō ho Laumālie Māʻoniʻoni, ka ke toe fakafoki mai ʻa e fiefia ʻo e fakamoʻui. Mo ha laumālie tuʻu maʻu. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not, cast me not away from thy presence, O God, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. ʻOua naʻa ke liʻaki au. ʻOua naʻa ke liʻaki au mei ho ʻao, ʻEiki. ʻE tō ho Laumālie Māʻoniʻoni, ka ke toe fakafoki mai ʻa e fiefia ʻo e fakamoʻui. Mo ha laumālie tuʻu maʻu. Mo ha laumālie tuʻu maʻu. ʻIo ʻEiki, mau ʻilo ʻoku ʻi heni e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona ʻi homau lotolotonga ni. ʻOku mau fakafetaʻi ko hono ʻuhinga ko ʻene ngāue mei he kamata ʻo mau aʻu mai eni ki he fakaʻosinga ʻaho ko eni. ʻEiki, ʻoku māʻoniʻoni pē ʻAfiona pea ʻoku kei faitotonu pē ʻa hoʻo fakamoʻui, pea mo fakaliliu ha moʻui ʻoku fakaʻatā moʻoni kiate koe. ʻEiki, kinautolu ʻoku nau tuʻu he ʻōlita, ʻEiki, he efiafi ko eni, ala mai ki honau ngaahi loto, ʻe Tamai. Kuo nau fakaʻatā, ʻEiki, ke meʻangāue ʻaki ʻenau moʻui, ke fai hono fakaliliu, ke fai ʻa hono fakafetongi mei he tefito ʻo e loto. ʻIkai ke mau ʻiloʻi pē koe ʻi heʻemau fakakaukau, ka kuo pau ke ʻalu hifo ki loto ʻi he tui. ʻIo, ʻoku malava ke ke fakaliliu ha moʻui pē ʻoku nau fakatomala moʻoni kiate koe. ʻOku fakamālō pea mau fakafetaʻi, ʻEiki, ko e efiafi fakakoloa ko eni. ʻOku ke toe lea mai mei he faifekau ʻo aʻu ki he māʻulalo taha. ʻIo, mau tuʻu ia ʻo ke mau fakamoʻoni ko e tangata pē kimautolu. Ka mau fili ko ʻemau fanongo ki hoʻo folofola ke mau toe foki mai pē kiate koe. He ko koe ʻoku haʻu mei ai e ngaahi lea fakatau ki he moʻui. Ka ko ia ʻoku malava ke ne fakaliliu kimautolu, ʻEiki. Tāpuekina mai e tokotaha kotoa pē. ʻOku ʻi ai e ngaahi fiemaʻu kehekehe ia ʻe Tamai. ʻI ai e ngaahi fiemaʻu vivili ʻi heʻenau tuʻu ʻi ho ʻao, ʻEiki Sīsū. Fakafetaulaki mai ʻo fakatatau pē ki hoʻo māʻoniʻoni. Pea mo ho mafai ko e māfimafi ʻoku ʻikai fakangatangata. Tāpuekina mai ʻEiki e kau taki, pea ki honau ngaahi fāmili. ʻEiki ē, ngaahi fāmili, ʻa kinautolu ko e fuofua taimi mau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni ʻe Tamai. ʻOku ke ʻafioʻi e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻenau moʻui. ʻEiki, ala makehe atu kiate kinautolu. Nautolu ʻi he mohenga ʻo e mamahi, ʻikai ke ngalo ʻi heʻemau lotu. Fou atu ʻi he ngaahi faingataʻa. Ko eni ʻEiki, ko e lotu pea mo e hūfekina, ʻa fou atu pē ia ʻi ho māfimafi ʻe Tamai. ʻEiki, ʻoku ke ʻafioʻi ʻEiki e ngaahi fokotuʻutuʻu mo e ngaahi palani ki he uike ʻoku hanga mai mei muʻa na. ʻE ʻi ai haʻamau mātuku, ke mau mātuku pē pea mo e ʻAfiona. Tuku homau loto ʻEiki ke mau hanga taha pē kiate koe ʻEiki. ʻI he ngaahi fokotuʻutuʻu mo e ngaahi palani kotoa pē ʻa e tangata, kapau he ʻikai ke kau ai e ʻAfiona, ko e koto kulanoa ʻemau ngāue ʻoku fai. Hāʻele mai ʻa ho Laumālie ʻo nofoʻia kimautolu pea pehē ki he tamaioʻeiki, ʻene fakakoloa ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona he ʻaho. Tāpuekina e moʻui ʻa Tēvita, Luisa, pea pehē ki he siʻi toenga e fāmili hono kotoa. ʻEiki, fakakakato ā mei ʻolunga ngaahi meʻa naʻe tonu ke hū mo kau ki ai ʻa e lotu ʻaki atu. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, ʻofa maʻu ʻa ho ʻaloʻofa ʻiate kimautolu ni hono kotoa pē, ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Jesus is the sweetest name I know. He's always just the same. Oh, bless his holy name. That is the reason why I love him so. Because Jesus is the sweetest name I know.